Thangṭhatnak le upatnak kan in pek. Kan thinlung le nunnak dihlak kan pek. Na duhnak tling ko seh. Minung i zuamnak le tuahsernak nih Pathian lungtlinter kho a si lo. Ruahchannak ngei lo in van lei ah ka cuan. Muihnak chungin na min kan auh. Ka aw na thei, zaangfahnak na ngei, dawtnak in ka thlarau na tlanh. Nunnak thar ka hmu, vailamtah cungah Jesuh Khrih ka ruahchannak. Vawlei vialte ah a sang bik dawtnak ka thinlung dihlak ni ai fiang lo. A thiam bik Bawipa sunpar kaltak in ka sual ai khin thiannak ka caw. Na bia kam a tling, ngaihthiam ka si cang. Siangpahrang fa ding na ka auh. Aa dawmi Bawipa, kan thangṭhat zungzal lai. O Jesuh Khrih, ka ruahchannak. Oh hallelujah, Bawipa min ka thangṭhat lai. Hallelujah, thihnak teipiak ka si cang. Sualnak in na ka luatter, na min na khamnak a um. Jesuh Khrih ka ruahchannak. Nunnak pek dingah na biakam bangin ni thumnak zingah na tho ṭhan cang. Van siangpahrang bawi na thisen thawngin thihnak nih mual a ngei ti lai lo. Nunnak pek dingah na biakam bangin ni thumnak zingah na tu ṭhan cang. Van siangpahrang bawi na thisen thawngin thihnak nih mual. Jesuh lam le biatak le nunnak sin na kan hruai ko. Thiang Thlarau kan sawm, na duh bang kan hruai. Jesuh lam le biatak le nunnak sin na kan hruai ko. Aw Jesuh na min har si zungzal seh, thangṭhatnak le upatnak kan in pek. Kan thinlung le nunnak dihlak kan pek, na duhnak tling ko seh. Khukbil in kan bia, kan kut van thlir in, na ke hram ah kun in kan in piak, nang nih kan hruai ko. Zaangfahnak vel in hi hmun hin kan tong. Kan sualnak nang nih kan ṭawl law kan thianter ṭhan ko. Aw Jesuh na min har si zungzal seh, thangṭhatnak le upatnak kan in pek. Kan thinlung le nunnak dihlak kan pek, na duhnak tling ko seh. Aw Jesuh na min har si zungzal seh, thangṭhatnak le upatnak kan in pek. Kan thinlung le nunnak dihlak kan pek, na duhnak tling ko seh. Maw? November thla khan nau kan ngei i thla thum chung Khrihfabu cawlcanghnak ah kaa tel kho lo i mah chung vialte ah ka rian a ka rak changtu OC upa nan zapi cungah kaa lawm tuk timi te kha first bik ah vun chim ta ka duh. E Khrihfabu zong ngaih zong kan ngai hna. E caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni he ruahlopi in snow tla, kik zong a kik, sinain tein mah vialte nan rak biakinn amah thangṭhat ding ah rak chuak khomi nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Cun online zong in a kan telpi mi nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim chih ka duh. I thawngthanhnak kan vun kal hlan te ah mi donnak kan vun tuah ta lai i kan Khrihfabu ah hmundang ka dang in a kan pumhpi mi nan um a si ahcun nan ṭhutnak hmun te khan rak diar ta u law donnak kan vun tuah ta lai. Cun kanmah Khrihfabu members ko nan tein state dang in a kan rak pumhpi mi nan um a si ahcun rak diar chih u timi te kha nawl kan vun duh hna. Canada lei in a kan rak pumpi mi kan um maw? Kan i lawm. Cun a state dang in a kan rak pumpi mi zong an um rua. Hmailei zong an um ko he. Kan i lawm. Vui dang zong ah rak kan pumpi lengmang u. Pathian chuahnak kan pe ko hna seh. Cun ah kan Khrihfabu zarkhat chung kan cawlcanghnak ah zaanghlei cawmi nan zapi cungah kan i lawm. Ministry kip in siseh, committee kip in zaanghlei cawmi vialte, cun nithum ni kan i pumhnak ah siseh, tuni kan i pumhnak ca ding zongah a tlamtlin khawh nakhnga ding zaanghlei cawmi AV team si hna seh, praise and worship team si hna seh, security le a dangdang vialte zaanghlei cawmi vialte nan cungah kan i lawm. E, nan tuahmi thil hi kan i theihpi lomi hna tampi um lai, sinain tein zeipaoh theitu Pathian um ko, amah Pathian tu nih suahnak kan pe ko hna seh. Cun zarhfatin pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu kan nule cungah kan i lawm. Nan pangpar ṭamhmi a dawh zong aa dawh. Cun zarh fatin te pangpar a kan hlutu family nan um peng ca zongah kan i lawm. E tu zarh pangpar dawh a kan hlutu he family panga nan si. A pakhatnak ah Pu Lian Kulh Ceu le Pi Vel Iang Nei nih an fapa Joshua Van Hmun Lian kum hnih a tlin chuahcam lunglawmhnak ca an hlutmi a si. A pahnihnak ah Pu Ṭial Khar le Pi Mang Hniam nih an i ṭhitumnak kum 16 a tlin lunglawmhnak caah an hlutmi a si. Cun a pathumnak ah Pu Ceu Peng Thang nih an nu Pi Deborah Thang chuahcam dam tein a phanhtertu Pathian sinah lunglawmhnak a langhtermi a si. A palinak ah tlangval Van Bawi Thawng chuahcam lunglawmhnak caah an hlutmi a si. A panganak ah Pu Khup Lin le Pi Sui Iang nih an fapa Henry Duh Tling Cung kum 15 tlin chuahcam lunglawmnak ca an hlutmi a si. Pangpar dawh a kan hlutu family panga nan cungah kan i lawm. Anniversary a tlingmi hna cungah happy anniversary, birthday a phanmi hna cungah happy birthday. Pathian nih damnak, nun khuasaunak, lungdam hnangamnak in pe hna selaw hmaikum zong atu bantukin amah sinah lunglawmhnak a chimter khotu in siter ko hna seh. E a Lai lei mithi kan ngei kan chungtel Pi Dawt Hlawn Sung Tuchin nu chuahpi a u Pi Biak Chin kum 59 Hakha ummi nih kanmah lei February ni 20 ah khan mual a kan liam tak tantakmi chungkhar an ngaihchiatnak Khrihfabu min in hnemhṭhutpinak cu zahan zan February ni 21 ah khan tuah a si. Tantakmi chungkhar tutu te chung nan Khrihfabu nih kan i ngaihchiatpi hna. Pathian tu nih in hnem ko hna seh. E Church Council lei in thawngthan kan duhmi cu leadership training um lai. Hmai zarh zarh tani a si lai i February ni 28 a caan kha zinglei pahra in zanlei pali le cheu tiang a si lai. A hmun cu sanctuary ah khin si lai i lunch kha upa te nih a kan dangh te lai. I cawnpiaktu ah Reverend Thabik Lian a si lai. Cun a slide ah ka telh lomi pakhat cu hmai zarh zarh pani pumh dih ah hin EC Executive Committee meeting um lai timi te kha vun telh ta ka duh. E, EC member he bupi he minung 33 kan si. Palo tein nan rak chuah dih nak lai. Kan chairman zong nih Viber ah khan thawngthanhmi te kha vun nolh ṭhan ta ka duh. E, Committee silole ministry aiawh in EC member simi nih cun nanmah nan rak kai khawh lo a si ahcun nanmah zakai in minung pakhat pakhat kha rak rak thlah khawh an si timi te kha theihternak vun tuah ta ka duh ṭhan. Cun music ministry lei in thawngthan kan duhmi cu March ni hnih in May ni 21 tiang zanlei paruk le cheu in pariat le cheu tiang nikhat ni le nilini paoh ah music class um lai. Hi class hi kum sarih le cung paoh nih kai khawh a si. Acoustic guitar kha Sia David Hnanga nih a chimh hna lai. Piano kha hi kanmah Blessing nih cun solfa kha music director Sia Thawng Lian Thang nih a chim a si lai. E minung pakhat ah zathum si, pahnih ah zanga, pathum ah zasarih. Ika tein tel ka duhmi cu a leng i nan kai a si cun mah nak san a let in dih lai timi te kha vun chim ta ka duh. E hi ka music class ah tel na duh a si ahcun registration deadline kha February ni 27 tuzer hmaizerh ninga ni tiang hi si lai timi te kha thawngthanh ka vun duh. E mah kong he pehtlai in tam deuh theih na duh a si ahcun music director Sia Thawng Lian Thang kha pehtlaih khawh si. Cun youth ministry lei in thawngthan kan duhmi cu a ra laimi March na 18 in ni 21 tiang C3 camp um lai. C3 sullam cu commit, connect and continue ti si. I hi training ah hin cawnpiaktu cu Reverend Van Lian Ceu le kan senior pastor an si lai. A hmun hi Camp Allendale a si. I hi kong he pehtlai in tam deuh theih na duh si ahcun kan youth director directors Daniel le cun an OC member Mai Ni Ṭhachin ka Ni Ṭhachin pehtlaih khawh an si timi te kha youth ministry lei in thawngthanh ta kan duh. Cun high school ministry lei in thawngthanh kan duhmi cu camp an ngei lai. March ni 22 in ni 26 tiang a si lai. I hi camp hi khamhnak a co rih lomi high school ministry ca lawng a si lai. I hi camp ah hin na fale kai ve hna seh ti na duh a si ahcun March nikhat tiang sign up piak khawh a si. Na theih bantukin camp cu tangka dih lengmang caah minung pakhat ah 50 si lai. I hi kong he pehtlai in tam deuh theih na duh a si ahcun High School Ministry Director Sia Van Biak kha pehtlaih khawh a si. Tukum hi Israel tlawnnak program kha um lai. Tawifiannak cun 2026 CEBC Holy Land Tour kan ti. Ani cu September na 13 in ni 23 tiang si lai. Nan theih bantukin tu lio cu immigration a cet tuk lio si caah hi a kal ding paoh hi cu US citizen a simi lawng hi program ah hin i tel khawh si lai. Cun minung pakhat ah thong nga hrawng dih lai. Mah he mah tein i liam si lai, Khrihfabu nih liam piak si lai lo timi te kha vun chim ta ka duh. I hi program ah hin tel na duh a si ahcun March ni 28 hmaiziar ni ruk ni tiang he sign up khawh si. Atu tiang a sign up mi ah hin minung pahra nan si cang. I mah hlei cu ni lat kha an ti men hna la lo. Mah ruang cun a rannak in vun sign up hna u timi te kha thawngthanh ka vun duh. Hi kong he pehtlai in tam deuh thei nan duh cun kan admin Ruth le kan associate pastor Siavan pehtlaih khawh an si. Cun anmah sin zong hin sign up khawh si. Na sign up bal na sign up tik tu ah khan na full name le date of birth bantuk tu kha tling tein pek ding si lai timi te kha bupi lei in thawngthanh ka vun duh. Cun Humanitarian and Relief Ministry mah hlan hartong committee te lengmang mi kha mah lei in thawngthanh kan duhmi cu short term mission trip um lai. A hmun cu India si lai i a caan cu December ni li in ni 29 tiang a si lai. E mah hin sign up na duh a si ahcun Bupi Viber ah khan form link kuat si cang. E deadline kha March ni 15 si lai. Phundang in chim cun March ni 15 hlan tiang ah khan hi short term mission ah tel na duh a si cun sign up khawh si. Theih ding balte cu form a phihmi paoh kal dih ding ti a si lai lo. Anmah committee nih ministry nih an thim ṭhan hna lai i form a phihmi chung in khan mah pawl lawng kha kal a si lai timi te kha theihtlei vun chim ta ka duh. Cun property committee lei in thawngthan kan duhmi cu tukum cu kan biakinn hramh he caan a pe khomi paoh volunteer paoh nih riam sa lai. E kan pastor te nih an chim lengmang bantukin Pathian hi talent tampi kan pek cio te si. Kan talent an dang cio. Nang na talent in take care, property take care si khan cun volunteer khawh si. I hi volunteer na duh a si ahcun kan admin Ruth silo le Pu Lungngam Palung sinah min pek khawh si timi te kha property committee lei in thawngthanh ta kan vun duh. E, reminder kan in duhmi hna cu nunphung le zatlang bu lei in nikum capar tial zuamnak an tuah lio ah khan aa telmi paoh gift card pek ding tiah biakhiah a si. Sinain aa tel nain tein gift card a la rih lomi tampi nan um. Phundang chim ahcun nan tangka nan rak la rih lo. Mah kha NZB Chairman Pu Cung Bawi Thang le Mai Sang Chin Par sinah a rannak i nan gift card te kha rak lau tiah reminder kan van i duh hna. Cun a donghnak ah remind ṭhan kan i duhmi hna cu tlangkhua kong si. Nan theih bantukin February ni hra ah khan ralhrang nih bomb an thlak ruangah tlangkhua minung paruk an thi. Hi a thimi chungah hin kanmah member chungin immediate family zong an um. Cun hliam a tuarmi hi minung pahra an si. Chinlung khua atu hi an i ṭhekkhia lio, an i cawngh lio si. E mah chungah hin a zual ngaimi pathum an um. Cun khuami zong atu tiang khuachung an um ngam rih lo. Ramlak ah khua an sak lio si, an i dor lio si. Hi nan hmuh bantukin hin nih cu Pathian thangṭhatnak hmun zong an ngei lo. Thingkung tangah Pathian an thangṭhat lio, an i dor lio si. Mah ruangah hi harnak a tongmi hna zeitindah kan bawmh khawh hna lai tiah Khrihfa upa te nih biakhiahnak kan tuah i tuni hartong thawhlawm paoh vialte kha tlangkhua hartong sinah kan kuat lai tiah bia kan khiah. Phundang chim cun tuni thawhlawm na pek tikah bawm a senmi chung te nan thlakmi paoh kha cu hi harnak fakpi a tongmi hna tlangkhua sinah pek dih a si lai. I nan hmuh bantukin an harnak hi a vun fah tuk caah vidang nak sa in tuni cu tam deuh te vun pek dingin kan i nawl hna. Cun nan thlacamnak zong ah philh hna hlah u timi te kha telhchih kan van duh. E, kan philh sualmi cun caan ngeitu nih an rak pehchap te lai i tlangkhua hartongmi hna sinah seh cun tuni amah thangṭhatnak ca ding ah rak phanmi nan zapi Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuchun Bawipa thangṭhat awkah rak chuakmi zumtu u le nau nan dihlak cungah Pathian nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Sano zong a tla, kik zong kik ngai sihmanhsehlaw hi lakah amah thangṭhat awkah a rak chuakmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm taktak. Cun a rak chuak kho lomi hna ca zongah thlacamnak in bawm hna sih. Tu lio tlangrai tam lio si. A ruang tampi ruang an rat khawh lonak si lai i an ca zongah thla campiak hna sih law khualtlawng lam dit pa in kan sin te a kan pumhpi mi hna zong kan in hmuh hna le nan cungah kan i lawm tuk. Pumpak cio nan khualtlawnnak a Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha chimta kan duhmi si. Sile kan dihlak tein kan dir lai i Bible zoh lo in kan chim lai. Job dal 13 caang 15 nak kha kan rel lai, kan chim lai. Kan chim dih tikah nan ṭhu lai lo. Keimah nih zeimawzat te chimnak ka nei lai. Cu ka neih dih hnuah kan dihlak tein pumpak Pathian sinah i apnak kan nei lai. Kan program vialte Bawipa sinah apnak kan nei lai i keimah tu nih a donghnak kha ka tuah te lai. Job dal 13, Job dal 13 caang 15 kan rel sih. Ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo. Cucaah Pathian nih a ka thah zongah zeidah a poi? Amai hrimhrim ah ka bia cu ka chim ṭhiamṭhiam ko lai. Cathiang kan relmi Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Job dal 13 caang 15 nak ah kan Lai version nih cun zeitindah ti kan Lai Bible nih a kan ti ti si ahcun ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo. Cucaah cun Pathian nih hin a ka thah zongah zeidah a poi? A hmai hrimhrim ah hin ka bia cu ka va chim ṭhiamṭhiam ko lai tiah a kan lehpiak. Sihmanhsehlaw hihi version dang in Mirang Bible le Bible dang kan zoh tikah cun hiti deuh vak hin si loin ai dang, a ṭial ning tlawmpal te aa dang. Cucaah cun hiti deuh hin a hung ṭial ning cu a si. Zeitindah si kan ti si ahcun those though he slay me yet I will trust him. Ka nunnak hi Pathian nih hei ka la hmanh sehlaw, a thi zong hei thi ko hmanh ning law, a that zong hei hei ka that ko hmanh sehlaw, ka biakmi ka Pathian cu ka zumh ṭhiamṭhiam lai, kai bochan ṭhiamṭhiam ko lai, a timi bia a si. U le nau hna, Job hi harnak fahnak a ton tikah zei ruangah dah hi bantukin ka fale pahra an thih? Zei ruangah dah hi bantukin ka ngaihchiah vialte ni nih khat khat ah an lo dih an raw dih i keimah zong hma nih tluk i a fak in a tuar in it kho lo ei kho lo in hi dirhmun ah ka phan i hi tluk i vawlei cung a fak bikmi temtuarnak le harnak phun zakip nih ka ton hnga ti a fiang lo. Cucaah cun a hawile pawl nih an thawhmi cu na sual ruangah a si ko lai. A thli tein thil ṭhalo na tuahmi ruangah hin Pathian nih dan an tat i hi dirhmun na tonmi hi na ṭhat lo ruangah, na din lo ruangah, na fel lo ruangah, na din lo ahodah mi ṭhalo mi hna cuti hin an um bal. Na ṭhat lo ruangah hi dirhmun na tong ko tiah sual zong an puh i kha dirhmun ah a dir lio caan a si. Cu ahcun a lehmi bia cu hi bia a si. Bawipa nih hin ka cungah an harnak zong kha hei tlunter ko hmanh sehlaw, a thih zong kha hei ka thihter ko hmanh sehlaw, a that zong hmanh khi Pathian hin hong ka that ko hmanh sehlaw, Bawipa ah cun kaa bochan ṭhiamṭhiam lai. Pathian cu ka zumh ṭhiamṭhiam ko lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, nihin ni caan ah hin na tonmi harnak tampi um lai. Na u na nau chung na tormi um lai. Na theih khawh lomi thil tampi um lai. Voi tampi cu kan i lawmh caan le voi tampi cu thluachuah kan don caan ah Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim kan thangṭhat tawn nain voi tampi thihnak hna kan ton tikah, theih lomi harnak hna kan ton tikah, fahnak hna kan ton tikah, ningzahnak hna kan pon tikah, mualphonak hna kan ton tikah, sual puhnak le hechet le maw mi kip sin neknak phun zakip kan ton tikah, u le nau hna, Bawipa i bochan le Bawipa sin i lunglawmhnak chim a har tuk tuk. Sihmanhsehlaw kan pu a simi Job nunnak ah aa dawh tuk. Hi dirhmun a dir lio caan zong ah ka hngal kho lo ka tonmi vialte. Ka tuar kho lo ka tonmi vialte hi dirhmun ah ka dir sihmanh sehla Bawipa nih khin mu ka cungah khin harnak le fahnak le thihnak tiang hmanh khi hei tlunter ko hmanh sehla Pathian ka zumhnak cu ka hlaw hlei lai lo a ti. Bawipa kai bochan ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Bawipa ka zumh ṭhiamṭhiam ko lai ti hi Pathian bia nih tuni caan ah kan cawnpiak mi si. Cu dirhmun kan dir khawh nakhnga Pathian sinah bawmh zong hal usih law thla cam cio hna usih law lunglawmh caan lawng ah si loin a fak bikmi muihnak kan ton lio caan zongah Bawipa ai bochan khomi kan si khawh nakhnga Pathian sinah bawmh zong hal hna sih ti kha tuni caan ah thazaang pe kan duhmi hna si. Kan dihlak hmunkhat te i apnak thla kan camṭi hna lai. Hallelujah cungnung mi kan biakmi kan Pathian ka Pa sunglawi tukmi Bawipa ni ni tiangah Bawipa hmaisabik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak le lianngannak le upatnak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Maw kan biakmi kan Pathian ka Pa kan i lawm. Kan phui kan tawk ruangah si lo sihmanhsehlaw na vel le na ṭhatnak ruang te hin ka Pa ni ni caan hi kan dam kan nunmi a si. Tuzing kan phak khawhmi zong hi cucu na dawtnak na vel ruangah a si. Pakhatnak bik ah Bawipa kan sualnak kan ngaithiam. Hika i a rami vialte kan sualnak kan ngaithiam. Theih i kan tuahmi sualnak, theih lo i kan tuahmi sualnak, na hmaika kan tlin lonak vialte kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl. Na sin kan rat tikah hin Bawipa kan tlin ruang kan rat si lo. Nangmah sinah kan dernak, kan tlin lonak, kan chambaunak vialte he Bawipa kan ra. Na kan ngaithiamtu Bawipa na si. Tuzing ka zongah na kan ngaithiam la kan zaangfah ṭhan lo. A rami vialte hna sinah hin Bawipa nangmah sunpar le ngannak langhter ko. A derthawmmi vialte thazaang kan laknak ah cang seh. Nangmah nih sunpar le ngannak na conak ah cang seh. Thlarau lei in Bawipa kan i tharchuahnak hrim zongah cang seh law a lamkip na sunpar le ngannak kan hmuhnak ah cang ko seh. Na bia Job hmang kan relmi kan biakmi kan Pathian harnak le thuk bik le ngaihchiatnak fahnak phun zakip lio caan zongah aan bochan khomi nangmah aan zummi kan si khawh nakhnga kan bawm lila ko. Caan hmangtu vialte nunnak na kut ah kan in ap. Kan hman dingmi thilri vialte na kut ah kan in ap. Kan program vialte na kut ah kan in ap. Jesuh min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Zing ni ceu dawh ka hmu i zilthli thiang ka dawp caan khin Bawipa na kut cak ka tep a zungzal ka pawng na um zanlei ni a hun liam i khumui zan tim caan zongah Bawipa na kut cak ka tep a zungzal ka pawng na um. Nizan nakin nihin kan her, kan kawhmi thli nakin kan her, ka kawlmi chaw le va vialte nakin kan her. Nizan nakin nihin kan her, ka dawtmi thli nakin kan her, ka kawlmi chaw le va vialte nakin kan her. Nuhmai kar khat ka hlan khawh le ka thaw ka chuah ka dawp caan ah Bawipa na kut ka tep a zungzal ka pawng na um a man caw khawh lomi nun hi rawhral loin na zohkhenh cang Bawipa na kut ka tep a zungzal ka pawng na um. Nizan nakin nihin kan her, ka dawtmi thli nakin kan her, ka kawlmi chaw le va vialte nakin kan her. Nizan nakin nihin kan her, ka dawtmi thli nakin kan her, ka kawlmi chaw le va vialte nakin kan her. Dong ning lo thangṭhat dingah timhcia ka si nakhnga ka nunnak hi sersiam nikhat khat na mi thiang hna he na hmai ka kul hlan tiang. khuami chaw le va vialte nakin kan hel. Nizat nakin nihin kan hel, ka dawtmi thi nakin kan hel. Ka kawlmi chaw le va vialte nakin kan hel. Sualnak ruangah thi dingmi. Sualnak ruangah thi dingmi ka pum. Keimah ruangah fapa na pek. A palh kho lomi na nun in na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau. Keimah ruangah na nunnak na pek. Keimah ruangah na nunnak pek. A rawk kho ti lomi thlarau pum na ka pek. Dawtnak a sung bik pa i dawtnak. Pakhat hla a kan sakpiak tu ding zong kha hmunhma rak la ding in zaangfah kan in nawl. Baibal ca rel ta le Ka u le ka nau hna, Pathian vel nih zeitindah Masidonia ram Khrihfa chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna nain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan in duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh in a si. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Kan zapi tein thlacam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi Pathian, Bawipa hmasabik ah na min thiang kan thangṭhat. Leng kan sunpar upatnak vialte zong ka Pa, nangmah na ta si dih ko seh. Bawipa Pathian, nangmah na zaangfah, na dawtnak thawngin hi vial na fale zong nangmah thangṭhat kho ding in lam na kan hruai caah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan thangṭhat ko. A lianngan bik Bawipa Pathian, kei na fanu zong Bawipa ka hmur ka ka in siseh, ka ching ka lung in siseh, maw Bawipa ka theih in siseh, theih lo in siseh, ka tuah sualmi, ka sual ka palhnak vialte zong Bawipa rak ka ngaithiam ko tiah na sinah zaangfah hal in thla ka cam. Fapa Jesuh thawng zong in Bawipa na ka ngaihthiam caah ka lawm i na min thiang kan thangṭhat fawn. Bawipa Pathian, kei na fanu nih Tuzing caan ah na sinah hal kan duhmi cu Bawipa nangmah thangṭhat i kan rat tikah hin nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin kanmah le maw Bawipa kan thinlung kan i thleh ning cio in thawhlawm in siseh harsa caah siseh cheuhra cheukhat in siseh building caah siseh zarhkhat caah siseh tiin a rak pumi fanu fapa hna an cungah na thluachuah um ko seh tiah na sinah thla ka cam i Bawipa Pathian hi chaw le va vialte hi nangmah na kut thiang chungah kan chanh. Petu pakhat cio an nunnak ah maw Bawipa nangmah na bia ah kan hmuh bangin a let 30, a let 60, a let 100 in an cungah thluachuah um ko seh tiah na sinah thla kan cam. Culawng zong si loin Bawipa Pathian nangmah nih pek a duh ko nain Bawipa a pe kho rih lomi an um sual ai kun. Maw Bawipa Pathian ṭuan kawl khawhnak pe hna law hmuh leinak in pek lei i lunglawmhnak a um deuhnak zong kha Bawipa na ning hngalhter hram hna law cuticun maw Bawipa pekchanh khawhnak ṭuan kawl khawhnak tha le zaang zong pe hram ko hna tiah an sinah thla kan campiak fawn hna a si. A liannganmi Bawipa Pathian kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat. Caan neitu Bawipa nangmah na si. Kan caan a tang rihmi vialte siseh, hi chaw le va vialte hi siseh, nangmah na kut thiang chungah chanh ṭhan bu in thihnak in a tho ṭhanmi a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang phat lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Kan caan hna hi thiamphei fung an khawh bang tlaih khawh loin nitlak lei an panh chih. Caan sin ahcun kan nun zong a liam ve. Lei ah hin caan sau kan leng ti lai lo. Kan nun caan hi zeitluk in dah a thaw. Kan hngalter law Bawipa kan fim deuh hnga. Siseh Bawipa nang he nunṭi tu hi hi vawlei ka rawl thaw pi si ko seh. Caan ṭha kan ngei mi hi a sunglawi ee. Man ngei tein man i zuam cio usih. Kan ngei chung caan hna hi Bawipa caah hmang cio. caan ṭha a liam hlan ah. Van a zuangmi vate hna zong nih khin zeican an nun lai an thei lo nain an caan ngeihmi hna kha lawmte nan hman. Kan caan hna hi lawmten hmang cio usih. Caan ṭha kan ngeihmi hi a sunglawi ee. Man ngei tein hman i zuam cio usih. Kan ngeihchun caan hna hi Bawipa caah hmang cio usih. Caan ṭha a liam hlan ah. Tan ciami ti hna cu an liam dih cang. Tan ṭhan khawh zong an si ti hna lo ee. Cucaah hawi kan ngeihmi caan ṭha hi tibang a lak in liam ter hlah usih. Caan ṭha kan ngeihmi hi a sunglawi ee. Man ngei tein man i zuam cio usih. Kan ngeihchun caan hna hi Bawipa caah hmang cio usih. Caan ṭha a liam hlan ah kan ngeihchun caan hna hi Bawipa caah hmang cio usih. Caan ṭha a liam hlan ah hmang cio usih. Caan ṭha a liam hlan ah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hladuah kan sakpiaktu Salai Cio cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak caah hmang chin ko seh. Upa si i cawnnak kan van peh ṭhan hna lai i tuni hi Cathiang timi cuti so sila Bible timi te kha tawinak tein kan van zoh ta lai i hmaizarh lei hin Bawipa nih rem a ṭha ti ahcun hmaizarh lei hin March thla chung hi Satan le cucun khuachia le vanmi timi kong kha hmaithla chungah hin kan van zoh te hna lai i tuni hi Bible kan timi hi tlawmpal te van zoh ta hna usih law kan Lai Bible ca khan cun Bible thiang Bible thiang tiah kan ti nain Bible timi biafang hi Bible caah a hmang lem lo le Greek biafang ah hin Biblos tiah a hman i cu a sullam cu cauk ti a sullam khi si le Mah kha kan Mirang ca tu ah khan Bible tiah khan a van hmannak khi si i mah kha Lai Bible caan kan van leh tikah Bible ti khin kan van hmanmi khi a si i Bible tiah kan hmanmi hi amah Bible ca chung lila khin cun a rak um lem lomi khi a si. Natein Bible ca chungah Bible ca tin van hmang ve ko ning law kan hi Bible ca chungah hin zeitin dah hi cauk pawl hi a hman ti si si ahcun a caan ahcun Moses cauk Isaiah cauk, the prophet hna cauk, nawlbia cauk, cun thithehmi cauk, cun Khrihfabu pasarih cauk le cazual hmete le chimchungmi, chimchung bia cauk te pawl khin a hman i kha vialte nih khan atu kan Bible ca kha a sawh duhmi kha a si ko. Cucun ka hin Pathian bia timi hi minung nih ṭialmi a si natein Pathian bia kha minung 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 a kan pekmi kha a si i Cu hna cu a caan ahcun Pathian bia tiah a hman caan a um, a caan ahcun Bawipa bia tiah a hman caan a um, a caan ahcun Khrih bia tiah a hman caan a um, a caan ahcun nunnak bia tiah a hman caan um, a caan ahcun biatak bia, cun zumhnak bia, cun lamkaltu paruk pali chungah cun bia tiah khin a hman caan tete kha a um. I Cathiang timi kha kan van zoh tikah Cathiang timi hi Gospel thawngṭha cauk ukli chungah hin voi 20 le voi li a hman i a dang a tangmi cauk chungah hin voi 20 le voi riat a hman. Le a caan ahcun zeitindah a hman ti si si ahcun biatak cauk Jerusalem cathiang biatak tiah a hman caan um i a caan ahcun cathiang cucun kan Lai Baibal ca cun cathiang cathiang ti khan a leh i cun a thiangmi cathiang ti khan kan hmuh le cathiang biakam biakam thar Matthai in biathlam tiang kan rel tik poah ah a caan ahcun cathiang timi kha kan hmuh lengmang a caan ahcun kan hmuh tawn lai. Kha cathiang tiah kan hmuh tik poah ah hin kha cathiang nih a sawh duhmi cu Biakam Hlun i Genesis in Malakhi tiang pawl kha an si. Zeirung ah ti si cun Biakam Thar hi caṭialtu hna nih Paul te hna, Peter te hna pawl nih cun Matthai te hna, John te hna nih hi Bible ca Biakam Thar an rak ṭial lio ah hin Biakam Thar timi le cucun Bible ca timi ah rak fehtermi a rak si a rak si rih lo caah hi Biakam Thar chung paoh ah Cathiang tiah kan hmuh paoh si si ahhin cun kha Cathiang nih a sawh duhmi cu kha Biakam Thar chung i Bible cacang hna pawl kha si loin Biakam Hlun chung i Genesis in Malakhi tiang pawl tu kha a sawh duhmi pawl kha an si timi kha van chim ka duh. Cun ka hin zeitindah Pathian bia cu zei pawl dah a hmelchunhnak a si tiah Bible ca kan rel lengmang tikah kan hmuh dingmi cu a caan ahcun Pathian bia cu mei bantuk a si tiah tahchunhnak a lak i mei mei nih cun amah Pathian bia tak he aa ralkahmi thil pawl kha a kan khanghpiak i a kan thianhpiak i a kan hlonhpiak. Cucun a caan ahcun Pathian bia kha sobul bantuk a si tiah kan hmuh i sobul nih cun thil ṭhalomi thil a ṭha lomi pawl kha a kan denpiak i a kan hrawhpiak. Cucun a caan ahcun Pathian bia kha mei mei inn bantuk tiah kan hmuh i cu nih cun muihnak chungin khoika lam la dah kan kal lai timi kha lam a kan hmuhsaktu a kan hruaitu a si i caan ahcun Pathian bia kha thlalang bantuk a si tiah Cathiang nih a kan chimh i cu thlalang nih cun zeidah mi zeidah kan si i Pathian ah hin teh mi zeidah kan si kho timi kha cu thlalang nih cun a kan hmuhsak i cucun Pathian bia cu cawhnuk bantuk a si tiah Pathian bia chungah kan hmuh i cu nih cun zumhnak i a thar kami tete hna kha thazaang a kan pek ṭhawnnak a kan pek i caan ahcun Pathian bia cu fungfek bantuk a si tiah Cathiang chungah kan hmuh i cucun a caan ahcun Pathian bia cu thlaici a si tiah Cathiang chungah khan kan hmuh i cucun a caan ahcun Pathian bia cu namte nam bantuk a si ti kha Cathiang chungah khan kan hmuh i cucun Pathian bia cu a caan ahcun ti a si tiah kan hmuh i nunnak a kan petu thazaang thar a kan petu a kan thianhtu a si i cucun Pathian bia cu ka hin sui bantuk a si man a nei ngaimi sui bantuk a si tiah Cathiang chungah kan hmuh. Cucun Pathian bia cu khuaitizu bantuk a si i khuaitizu cu kan theih bantukin kan a thlum ti cu kan theih na tein kan kaa nih kan kaa chung i kan teh taktak lawngah khan a thlum kha kan kaa nih a teh bantukin cu Pathian bia cu khuaitizu a si caah a rel taktakmi lawng nih hin a thlum a al zia kha theih le teh khawh a si i cun Pathian bia cu cawtuknak fung hi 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 biaceihtu pathum 31 nak ah a hmanmi kha a si i cawtum nih a rian ṭha tein a ṭuan khawhnak ca dingah a hnulei in a khaltu cawtuknak fung bantuk a si tiah a ti. Cucun Pathian bia cu changreu a si i cucu nitin tein nangmah le keimah zumtu a simi nih cun cu Pathian bia cu nitin tein kan ei dingmi zong kha a si. Pathian bia cu lungvar bantuk a si i man a nei ngaingaimi a si. Pathian bia cu zumtu hna fek tein a kan tlaitu a si i Khrih lei ah Khrih chungah Khrih lei ah fek tein a kan tlaitu si i Pathian bia cu arfi bantuk si i Khrih lei ah khan lam a kan hruaitu a kan hmuhsaktu a si. Pathian bia cu sa a si i a puitlingmi hna zumhnak lei ah kan puitlin khawhnak ca dingah ṭhawnnak a kan petu rawl rawl a si sa a si timi kha kan van chim ka duh i zaangfahnak tein hlahruaitu kha van kai chung ko law cucaah cun Jesuh Khrih hi a nungmi bia a si i cu bia cu. cu bia cu taksa sinak in a van lang i cu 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 bia cu atu Bible kan timi ah hin ṭialmi kha a si. Cucu logos tiah kan auhmi kha si i cu a nungmi bia cu ṭialmi atu kan Bible caah hin langhter a si i cu ṭialmi cu ṭialmi bia nih cun a nungmi bia ah khan a kan hruai ṭhan lengmang. Cuahcun Jesuh Khrih le bia kan timi Bible ca kha ṭhen awk a ṭhami si lo i hmunkhat te ah khan a kalṭi lengmangmi kha an si. Le Timote kuat hnih dal thum cang 16 chungah kan hmuhmi cu Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si tiah kan hmuh i Genesis 2 7 chung kan zoh tikah Pathian nih Adam kha a thaw a pek tikah cu a pekmi Adam cu a nungmi ah a van i cang tiah a ti bantukin kan Bible ca hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi si i a nungmi a si. Cucaah cun cu cu a bia cu a chap zong chap hlah u, a zuk zong zuk hlah u tiah a timi si i van le vawlei rawk hmanh seh law hi ka bia cu a rawk lai lo tiah a timi kha a si. Le hi a bia hmang hin Thiang Thlarau zong nih rian a ṭuan peng i Thiang Thlarau zong nih hi a bia hi a kawl pengmi kha si i hi a bia tel loin Pathian kan kawl, hi a bia tel loin Thiang Thlarau rianṭuan seh ti kan duh si si ah khan cun mah khakha hmunkhat te a kalṭi lo, a kalṭi kho lomi kha si. Hi a bia le Thiang Thlarau kha hmunkhat te ah a kalṭimi, rian a ṭuanṭi lengmangmi a si tikah kan nunnak cio zongah tunai i kan van langhtermi Pathian bia hmelchunh pawl kha kan nunnak ah a tak in a thlum alnak te hna, a ṭhawnnak te hna, a zeizong vialte kha kan nunnak ah tep si ti kan duh ahcun Thiang Thlarau bawmhnak sawm bu te he hi a bia hi kan rel tikah hi a bia hi kan ca zongah khuatizu thlum bantukin a thlum ve ko lai. Cun nunnak taktak a kan petu, lam a kan hruaitu, Khrih a kan hmuh chin, a kan hmuhter chinchin tu a si ko lai timi kha tu zing caan ah a tawinak tein kan van chim khawhmi si ko seh law Bawipa nih kan zapi ca thluachuah kan pek piak ko seh. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Zungzal nangmah kan herh, Tunta Bawipa, nangmah ton lawng hi a nangter. Kan dihlak in kan dir rih hna lai i hi Baibal ca kan rel dih hin kan dihlak tein Bawipa thlacamnak kha kan pe te hna lai. Atu ni kan rel dingmi cu Rom cakuat dal riatnak caang 20 le caang li in caang 20 le caang riatnak caang 20 le caang ruknak kha si lai. Kan dihlak tein kan hmuh si ahcun hmunkhat ah rel ṭi u sih. Zeicahtiah ruahchannak in pei khamh kan si cu. Sihmanhsehlaw kan i ruahchanmi cu kan mit in kan hmuh ahcun cucu ruahchannak taktak cu a si hnga lo. Mit in hmuh komi cu aho nih dah an i ruahchan bal? Sihmanhsehlaw kan mit in kan hmuh lomi kha kan i ruahchan ahcun cucu lungsau in kan hngah a langhnak a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a der ngaingaimi kan si caah Thlarau zong cu kanmah bawmh awkah khan a ra. Zeitihin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram ainak in Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Vancung i Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte cungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Asini ahcun nihin ni caan ah nubu cawlcanghnak he pehtlai in zeitindah kan cawlcangh macun ti kha van theihternak le hi cawlcanghnak ah hin nu le vialte hna zong nan kan talpi ve nak ding sawmnak kha tuchun caan ah caan sunglawi ka hmuh ve caah kai lawm tuk hringhran timi kha pakhatnak ah van chim ta ka duh i nubu cawlcanghnak hi cu nan kan khi van chim pah lengmang mi chungah ai tel ve mi a si ko hmanh ah khi van chim khawh lomi van chim manh lomi cawlcanghnak kha tampi kan ngeih caah khan nihin ni zong ah hin kan chim cawk kho lai lo. Sihmanhsehlaw a biapi deuh ko tiah kan ruahmi tete tu kha hika hin van langhter khawh kan zuam lai. Efesa dal li caang 15nak a lamkip in ṭhang usih timi tlangtar in kan nih nu hna hi Khrihfabu kan ṭhutdir kan cawlcanghnak ah lamkip in a ṭhang i a lamkip in kanmah le si khawh tawk cio in dirkamtu ah Bawipa nih kan hruai ko seh ti kha kan nih kan thlacamnak le kan tlangtar a si ve timi te kha ka hin a pakhatnak ah van langhter ka duh. Kan vision ma cu khawh cun kan mission ma cu khawh cun kan core value pawl hi Khrihfabu pi nih an kan suaipiakmi hoih in a kalmi kan si. A dang te penpuak tein a kalmi kha a um lem lo. Kha chung tu khan vision mission kan muru kan i hruainak dingah biapi kan chiahmi kha makha kha kan chimmi kan ṭialmi a si ko caah khan nihin cu caan tampi um lo caah makha tu kha cu tampi chim loin ka van lanhtak la. A biapi tu in nan thinlung ah kan chiahpiak ko ti ka duhmi cu bupi nih an kan tinhpiakmi vision mission in nubu zong hi cu lam ah panh in kar a hlangmi kan si ko timi te kha pakhatnak ah van pahnihnak ah van chim ka duh. Pathumnak ah women ministry hi mihi ministry ah relhmi hna cu Women Ministry ah relhmi hna cu chungkhar a dirh cangmi nu le vialte hna kha nan si. I cu pinah cun kum 40 cung nu hna zong kha relh chih nan si. Le cucaah cun nu women ministry ah hin kei cu ka no tuk ti kha a um lo. Chungkhar nan van dir bak khan nannih cu nubu chungah kan in relh cang hna timi zong kha kan fanau le hna zong kha hika hin van in chim chih van chim chih ka duh. Nai ah khan mino pawl nih an van chim le kum 30 tiah an ti le cucaah cun kum 30 cung vialte nu le nih welcome nan si. Thaizing thok cun nubu ah kan in ṭheh cang hna la, nubu ah kan in telh ve cang hna la ti kha ka van chim duh fawn. I mihi hi nan kan hmuh lengmang mi a va si ko lai na tein zapi nih nan kan theih lo sual ah tiah hika hin kan hruaitu OC chungtel kha hika hin van kan van langhter hna. Khika khi kan kan vice chairman a si. Pi Ni Cer Par Sui Ong, macun khika khi Pi Emily Za Thang a si, kan secretary a si. Ni Sung Cin a bawmtu secretary a bawmtu a si. Macun hi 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 Pi Sabina Lian hi kan treasurer kan ngun keng a si. A van bawmtu ah khin Mai Tial Pum Iang a van si i naite ah khan kan van theih bantuk khan nubu nih ministry assistant thar kan nei. Cu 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 hika hin Pi Biak Chin Par ma hi hi bia an zong ah na kan hmuh lengmang dingmi a lut a chuak lengmang dingmi kan si le na kan hmuhnak kip poah ah bia an chung lawng hlah a leng zong ah na kan hmuh poah ahcun nubu cawlcanghnak kha a konglam na kan hal khawh ko timi te kha a herhnak ah kan um peng kan hi kan lut chuak peng. Cucaah cun na kan hmuhnak kip poah ah zeidah a um, zei program dah nan ngeih timi kha na kan hal khawh peng timi te kha van chim ka duh. Hi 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 EC nu le kan si. EC nu le hi cu bupi nih na kan thimmi kha kan si ko. Macun khika khin team leader nu le kan si. A hnu deuh ah zeidah rian kan rian ṭuan ning a si timi kha tam deuh in ka van chim lai caah khan ka van lanhtak deuh ko la hi kan hmanthlak pawl hi cu. Group le committee hruainak kha hitihin kan van ṭhen ve. Kan ṭhen i a pakhatnak ah women OC kan si i nan van theih bantukin OC nih cun nu le herhhai vialte a tungtlangpi kha a herhnak in zohkhenhpi le ṭhithruai in a kalmi kan si. Macun hi kan EC le EC team leader kha nu vialte huap in hmailei ah zeitindah kan ṭhutdir la, kan cawlcangh la tiah rian phawi i a kalmi kan si. Hihi hna hi zeitindah rian kan ṭuan, zeitindah rian kan i phawt timi kha a tang deuh ah khin ka van chim te lai. Worship committee kan nei, anmah nih hin kan i pumhnak vialte ma cu khawh cun atu bantukin pulpit dawh tein pangpar ṭamhnak pawl, ma cun media group kan nei ve hoi, tu bantukin kan i pumhnak hmanthlak ma cu khawh cun kan cawlcanghnak vialte kha pawl kha an kan tolrel piak i kanmah tein keyboard zong kan i tum, kanmah tein guitar zong kan i tum le cuticun Pathian biaknak thangṭhatnak kan nei timi te kha van chim ka duh. Rual u group kan nei. Rual u group hi kan upa deuh, kan nu deuh, upa lei deuh kha rual u group ah kan chiah hna i anmah nih hin atu le bang hi cu rian nganpi kan i hmaithlak. Cucu cu mithar nu Khrihfabu a rak lut tharmi nu le hna hi mithar pawl hi kan rianṭuannak introduce va tuah, macun nu rianṭuannak le nu bu kan cawlcanghnak kha theihter in sawm ding timi kha tukum zong hi an i hmaithlak i a si khawh chung cun member thar tete num ah cun an mui nan van hmuh te ding hna kha rual u hi an si te lai. Ma cu khawh cun fano nei tete hi a caan ah cun nu le ruahnak pek khi kan herh ngai, thazaang pek zong hi kan herh ngai. Zei ruangah hi ka ram i nau neih hi a fawi hrimhrim lo, nu le u le nau sahlawh rualchan ngei lo i a ṭhu dirmi kan ca le bang ah khan cun harnak nganpi kan tong tawn. Cucaah cun a zeiti sim hmanh ah rual u kan nu le hna hi i hmaithlak u law thazaang kan pe u, thla kan campi u tiah kan ti hna i cucu cu hi rual u nih hin an kan hruai. Macun ma cucu an kan hruaimi a si. Tampi lakah a tawinak tete in ka van chim ko lai i nutung no group kan neih hna i hi nutung no group hi atu i acting vial acting hi ka i a kan lam piak tawntu kan nu le pawl khan si, anmah nih an van kan hruai. Ma cu kho cun cu hlan ah cun nau no an kan zoh piak i kum khat ah voi hnih voi thum hna hi kan Khrihfabu chung hi ka ah nau apnak an neih bak hin inn ah va kal i kan i lawm tuk, kan in lawmhpi hna tiah thlacamnak le kuttlaihnak te kan va nei hna. Asinain atu cu rual u nih makha kha ai hmaithlak cang lai i zeidah an nih an van i hmaithlak ṭhan ve cang lai ti sin a rian tampi lakah khan atu ah va ngei pasal ngei ka tete innchung khurkhar a dirh ka tete nan um kha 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 mino ah cun nan i tlum tla ti la ka zum lo, nan i phurung pa ko la ka zum ko. Keimah bantuk nan si ahcun mu ka rak keimah bantuk a si ahcun kei zong kha ka no lio va ka rak ngeih ka khan cun rual u mino ah le kai lak lo, nu bu kal ah le kai lak lo le a kar ah khin umnak thei lo khan ka rak um ve tawn. Cu bantuk cu tampi kan fa le kan fanau le hin nan um la ti kan ruat le cucaah cun nutung no nih hin an rak in len te hna lai i nu bu kan cawlcanghnak. cawlcanghnak le cuticun cuticun nubu hi kan i hruai nutung no hitin kan i cawlcang kan sinah hin rak i tel ve timi kha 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 anmah nih hin an van in sawm te hna lai. Macun atu hi a hlei in mo thar siseh fanau tlai pawl siseh zei kan ti la duhning in nubu cawlcanghnak ah nan rak luhchuah khawh lo caah hin zeiti deuh in dah nan nih hin nan i tel khawh ve la le zeitin dah nanmah caah hin group khi cawlcanghnak channel kan ser la ti hi tu hi an kan ruahpi cuahmah a si. Le cu he pehtlai cun hika hin kan MA a simi siamah biak chimpar le nutung lo la ti pawl in an van suai la le nan inn zong hi tu hi an van in pal len te hna lai. Khakhate kha nutung no nih group nih tampi lakah kan cawlcangh mi a si. Ma cu khawh cun care committee kan nei. Hi care committee hi zeidah kan tuah bik ti si ahcun Khrihfabu chungah nu le hna a dam lomi zual hma deuhmi pawl ma cu khawh cun kan fale hna dam lo deuhmi zual hma deuhmi inn i um hna a hau deuhmi pawl kha a zei ti si hmanh ah Pathian bia in thazaang kan van i pe hna lai. Pakhat le pakhat kan thilrit kan i chawng lai tiin kan va kal i cuticun a tam deuh cu kum khat ah voi hnih hna hi caan kan suai. Cu pinah emergency a um le emergency um ningin inn ah va kal in zual hma deuh kan um ahcun thla kan va campiak hna, Pathian bia in thazaang kan va pe hna. Khate kha hlei in hi care committee nih hin biatak tein an kan cawlcangh pi mi a si. Kitchen cu kan van theih bantukin coka vialte herhhai khi nu hi cu coka he kan i ṭhen kan i ṭhen lo. Le cucaah cun a hla a caan ah cun bupi huap in a si ah a caan ah cun kan fale ministry huap in a si ah tirawl ei maw pakhat khat nan herh caan zongah khin bawmhnak nan van kan hal i coka ah vai ah cun khi zei kan ti le a kiak kho lo a kiak kho lo tungpi bang an dir piak lengmang tu hna kha hika kitchen committee hruainak in a si timi te kha van chim ka duh. Bawipa nih caan rem caan ṭha an kan pek si si ahcun a ra laimi kum maw tukum lamtluan zongah hin rawl chumhnak tete zong ma tu hi timhtuahnak tampi an nei kan cawng ṭhan te lai. Timhtuahnak tampi he kar a kan hlan pi cuahmah mi an si. Ma cu khawh cun ka khin sang upa kan van neih hna i sang upa kha zeitindah rian kan i phawt timi kha a tanglei ah khan ka van chim ṭhan te lai. Atu ah kan van chim na cha khan Khrihfabu nih vision, mission, core value kan neihmi bantuk khan zeitindah hi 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 tlinhnak dingin kan nih nu hna zong nih hin kar kan hlan ve lai, zeitindah thazaang kan lak ve la ti kha biatak tein kan van ruahmi a si i cu chungah cun zeidah kan tuah ti cun thlarau ah a ṭhangmi nu kan sinak ding caah zeidah kan tuah la timi kha kan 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 van tuah tikah Thlarau ah kan ṭhannak hnga ding caah hin cun ṭhanghphawknak, nu ṭhanghphawknak kan tuah la ti si i atu hi a tangah one year calendar pawl zong kan van langhter lai i cu chungah cun a ra laimi May thla ah hin siama mengku kan sawmmi siama ca mengtial May thla ni sarih in ni riat cucu ṭhanghphawknak kan nei te lai. Ma cu khawh cun training kan nei lai. Cucu cu thlarau lei kan ṭhannak ding caah a hrampi kan van tuahmi a si kan kan neihmi a si. A pahnihnak ah Bible a relmi nu kan si lai. Cu lawng si loin Bible lei ah theihhngalhnak a ṭhangmi nu kan si la ti kha vision mission ah khan a um caah khan cu hoih cun zeitindah kan cawl la kan ti tikah atu hi nu le hi vei kan Genesis in biathlam tiang kan rel. Atu hi tuchun hi Deuteronomy kan phan kum khat chungah Bible hi kan rel dih la tiah kan ti. Pa le hna nan nu le Bible an rel lo si ahcun fa le hna na nu Bible a kau lo si ahcun ziah Bible na rel lo tiah rak ti te hna. Ma kha kha Bible kan rel cu amah lio a si mu zeidah nan phanh ti zong kha rak hal te hna u law ma cu cu kan tuah. Ma cun Bible cawnnak zong kha thlakhat ah voikhat kan nei timi te kha van chim ka duh. Bible cawnnak hi Bawipa nih a kan zaangfah i nikhat hnu nikhat kan ṭhang chin thluahmah. A caan ah cun minung 40 hna kan phak caan zong a um timi te kha hi nakin ṭhang chin lengmang usih law nu vialte nih Pathian bia a rum i chungkhur khar ah fale hi Pathian bia le thlacamnak an a dirhkamh ko tu si hna usih ti zong hi nihin ah ka van in sawm hna. Thlacamnak thla a cammi nu kan si lai kan ti caah nubu hruaitu upa vialte thlacamnak kan nei. Nubu rawl ulhnak hruaitu rawl ulhnak zong kan nei. Zan khuadei thlacamnak hi kan nei lai tiah kan ti i zeitik ah dah kan neih lai cu kan thei lo. Ma cucu kan kar hlannak dingah a van ra dingmi thawngthanhnak dingah nan van hmuh te ding a si. Nubu pumhnak ṭhanchoter ding tiah kan ti. Le cucaah cun nubu hi min cazin nihin ni tiangah sangkip i lawmbawm a kholhmi kan nu le nih min cazin an van laknak ah hin 455 nihin ni tiang kan chuahpi khawh rihmi lawng a si. Le atu ah kan Khrihfamu member hoih in van zoh a si ahcun inn dawng in dawng za sarih in dawng dawng zariat kar kan si. Cucaah cun nan inn ah kan an van in phan cuahmah te hna la dawng zali nu 455 hi lawmbawm kan in kholh khawh vial hna nihin ah kan van in phak khawh vial hna a si. Min cazin kan van in lak khawh vial hna a si. Kan ra kan ra lai i nan inn ah zei kan ti la nubu cawlcanghnak le hi ahin nai tal ve nak ding caah tiah min cazin kan rak lak thluahmah te la le cu tik zong ah cun lungtho thanuam tein caan na kan peknak lai zong hika hin zaangfah ka van in nawl hna. Macun pumhnak ah hin cu minung zali le zasarih in zariat karlak ah hin nubu i a lut chuakmi a cawlcangmi hi vuak tlak in 150 in 170 karlak lawng kan si. Hi hmanh hi kan ṭhang ngai kan ti le cucaah cun kanmah lawng in kan kal kho lo kan zate zatial kut tlaih in kan kal kan kal hna la a no deuh nih kei cu nutung no ka si kan ti lai lo upa deuh nih kei cu rual u ka si cang ti ti si loin Khrihfabu cu kan zeizong te kan hrambutnak a si kan ṭhawnnak a si kan ṭhannak a si caah hin pa le hna nan nu kha inn ah zai hlah seh ti na duh ahcun biakinn ah rak ratter nubu cawlcanghnak ah fale hna ka nu hi a ka sik lengmang na ti ahcun cawlcanghnak in rak ra seh law a ṭha deuh hrimhrim ko lai. Cu hlan ah kan pale hna caan nan kan peknak cung zong ah kan i lawm i a ra laimi ni le caan ah hin nu hi thinlung a dermi kan si, ruahnak a dermi kan si, thinlung a ṭhawn ruahnak ṭhawng ngai in kar kan hlan khawhnak hi Pathian bia ti lo hin cun a leng dang ah hin ṭhawnnak kan kan khi kan hmuh khawhnak a um lo. Kan ṭhawnnak taktak cu Pathian bia a si caah hin zei kan ti la thazaang rak kan pe cio ko law timi te kha van chim ka duh. Ma cu lawng si loin pehtlaihnak ṭha kan ser lai tiah kan ti. Hi pehtlaihnak ṭha ser hi atu ah a cungah ka van langhtermi team leader tiah kan timi kha makha kha kha nih khan zeitindah kan van i phawt lai ti si ahcun phone zong an van in chawnh cio hna lai. Sang kha minung in kan i phaw, minung in kan i phaw i sang ah nu team leader hi minung pathum pathum in kan um caah khan a bianabia na sang kan sang hi minung 40 an um a si si ahcun kha kan nu le pathum kha minung 12 maw 13 in an i phaw lai i makha kha na contact person si lai i thla an campiak peng lai, pum an sawm lai, cawlcanghnak an sawm lai, a herh le a herh ning in biakinn i nubu cawlcangh ah nai tel khawh nak hnga ding ca kha atu le tu phone an chawnh la la a rak in sawmtu a si la. Thlacampiaktu ka ngei, an ka theih, an ka hngalh, nu vialte lakah kai tel ve ko timi kha nubu nih biatak te i kan i hmaithlakmi a si caah cucu te cu kan van tuah ding a si i nan inn ah tukum cu phone chawnh le luhchuah a tam ngai te ko la hi timi zong kha van theihter ka duh le hika hi atu ah ka van chimmi team leader kan nu le hna an si i khika kan van hmuhmi khi An sang pawl khi van zoh ko hna u law khi khi an si ko tiah van ti ko ning ka mit nih a hmu huaha lo le zaangfahnak ten hika hin ka computer ka chiahmi he khan a van i dan deuh caah khan mi hi kan sang upa kan hruaitu te hna an si timi kha van chim ka duh. Biaruahnak zongah kan van thlah ṭhan lai caah khan biaruahnak zong han zaangfahnak ten ahodah kan sang upa si timi zong kha ṭha tein rak kan ngiat piak ko law ti zong kha hika hin zaangfah ka van in nawl hna. Ka caan hi a van kal pah cu amah caah khan van i hnawh deuh ko ning law mi hi weekly activity kan neihmi a si. A zarh khatnak paoh ah hin zeidah kan tuah ti si cun a zarh khatnak ning a zan paoh han choir kan cawng. Atu hi kan sakmi tuchun hi high school ministry hlasak a si nain an van i laklawh deuh caah nubu nih kan van chaan hna. Cu lo paoh ah hin cun a zarh khatnak hi kan hlasak a si, a zarh hnihnak hi kan kan hlasak a si caah khan a zarh khatnak zan in kan cawng, ningani in nazi paruk in pariat tiang kan cawng. Ma cu khawh cun a zarh khatnak zarhteni paoh hi thlacamnak kan nei. Kan inn te ah nazi pakhat caan pek in kan nih nubu caah thla kan cam. Thlacam ding vialte kha group ah kan van thlah i cucu hoih cun a zarh khatnak paoh ah thlacamnak kan nei. A zarh hnihnak ah kan neihmi cu Bible study a si lai. Bible study hi pumh hlan nazi pakhat chung, pakhat le cheu chung kan ti i pakhat le minute 15 chung ti makha kha kan van tuah i zanlei nazi panga in paruk le minute 15 karlak hi mehi hi Bible cawnnak kan nei lai. Cu kan cawn dih khawh in nubu pumh a si lai. Nubu pumh a dih dih khawh hin choir kan cawng ṭhan i a zarh hnihnak hika hin choir kan sak kha si timi te kha makha kha hin hika i a dirmi lawng hi si lo hi nu vialte ca si, rianṭuantu upa ca lawng a si lo timi te zong kha hika hin van in sawm chih hna ka duh. A zarh thumnak le a zarh linak hi cu atu ah kan chim na cha khan outreach program deuh le meeting deuh ah hin caan kan suai. Mi hi kum khat chung kan program a si. Atu ah kan chim na cha khan tampi kan van chim manh ti lai lo caah zaangfahnak tein program chung tu kha van zoh te u law tiah zaangfah ka van. van in nawl hna. A si nih ahcun zaangfahnak tein nu le vialte nan telephone van chuah ta hmanh u camera kha. Kan pastor te nawl ka van hal cang hna. Zaangfahnak ten camera van chuah law mi zawn hi hman van thla hman u hmanthlak cu kan thiam tuk ko kha. Cucun Viber ah group ah nan van kan luh piak dih nak lai kan in nawl hna. Nan inn kan rat ah nan pale lawng kan tonmi hna an tam tuk. Cucaah cun biaruahnak Viber group zong ah hi minung 300 lawng kan um. Zar sarih in zariat kar a um ding kan si. Zaangfahnak ten pawngkam i ummi fale hna van bawm cio hna u nan nu le kha. An thiam lo sual ah. Kha kan van thlak dih cang ti. Siseh kan i lawm. Kha cuti si ahcun makha Facebook zong kha van ti ruah rih u. Zeica ti si si ahcun mihi Facebook hi Bible kan relmi a thla kan relmi siseh thlacamnak le program activity vialte kha kanmah chungtel Facebook group a si. Kha ka khan kan thlah dih Viber cu a kan lanh tak lengmang tikah khan a caan kan i daih tawn lo. Zaangfahnak tein van thla ta u. E, sini ahcun cucu vial tu cu tuchun caan ah nubu cawlcanghnak kong kan van thanh khawhmi siseh law nan zate cungah kan i lawm. Atu kan chim na cha khan nubu cawlcanghnak ah zaanghlei caw in thazaang chuah cio ko hna usih ti kha hika hmun in ka van in sawm ṭhan hna. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Pathian thangṭhatnak hlaremh dawh a kan sakpiaktu kan nu le nan zapi cungah kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak ca in hmang chinchin lengmang ko hna seh. Cu lawng si loin kan chim voi hra pa le hlaremhnak siseh, nu le hlaremhnak siseh, mino siseh, hlaremhnak kip ah khan a si khawh chungin thazaang chuah khawh i zuam a si law thlakhat ah voikhat te peng a si ko caah khan kan nu le kan pa le zong kha pakhat le pakhat ṭha tein biaruah khawh i zuam si law thazaang chuah cio zawn hna si ti zong kha ka zawn hin van chim ta ka duhmi si. Kan thla kan cam lai i kan cam dingmi tuni ah pangpar petu panga caah khan siseh, cucun ngaihchiatnak a tongmi tuchin nu ca siseh, cucun tu chun hi February thla donghnak a si bantukin hmai thla March thla i kan program vialte kha Pathian sinah kan chaan hna lai i cacawn ruk ni zongah Church Council Leadership Training nei ding kan si. Church Council dihlak nan zapi tein kai ding zong kan in ruahchan hna i nan rak kainak ding zong Bawi Khrih min kan in sawm fawn hna i Sia Ṭha Bik Lian ca zongah khan thla kan cam lai. Cu lawng si lo March thla chung i ministry kip nih an neihmi program vialte zong kha Bawipa kut chungah kan chaan ṭi hna lai. Cu dih hnu ahcun atu lio ah Kawlram mi tlungmi mission program in Reverend Thawng Lian, Bawipa le Pu Nun Hre zong Bawipa nih lam a hruai hna i kan sin dam le lawm tein kir khawh nakhnga le an kal hnawhchan zong a tlamtlin nakhnga hika zawn ram zong ah him tein Bawipa nih kilven nakhnga thla kan campiak rih hna lai. Kha pali te kha tuni ah kan zapi tein camṭi ding Bawi Khrih min kan sawm hna i kan a dir kho kan dir lai i thangṭhatnak hla kan sak dih hnu ah thlacamnak kan hon peh te hna lai. Kan nih thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. A sang bik van ah khin van mithiang hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa, nang cu nizan nihin thaizing ai thleng bal lomi le hramthawknak zong a ngei lo i donghnak zong a ngei lomi Bawipa na sin min thangṭha ko seh. Bawipa, nihin chun ah na fanu na fapa na mithiang hna hi vialte nangmah nih Bawipa na hmaika na kan pumh ṭhan i hmunkhat tein Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi damnak ṭhawnnak na kan pek ca zong Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa dam lo ruangah a ruang tampi ruangah hika zawn hmunhma te a phan kho loin Bawipa online in Bawipa nangmah sin thla rak cammi nangmah thangṭhatnak ai hrawmmi vialte an cung zongah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim i Bawipa nangmah hi bia awk tlak Pathian na si. Thangṭhat sunpar le nunnak pe awk tlak Pathian na si ti a theimi vialte hna cungah Bawipa thluachuah van luhnak tlung zungzal ko seh. Na hmaika Bawipa kan chim kan rel, kan tuah kan ruah kan palh sualmi vialte hong kan ngaithiam tin zaangfah kan nawl i Fapa Jesuh Khrih Bawipa na kan ngaihthiam ta Bawipa na sin lawmhnak bia kan chim. Bawipa, nihin chun ah Bawipa hlei khun in Bawipa nangmah thluachuah na kan pekmi Bawipa lunglawmhnak a rak chimmi vialte hna an ca zong Bawipa thla kan cam. Bawipa, pangpar in lunglawmhnak bia an rak chimmi hi Bawipa nangmah sinah an chimmi a si i cu hna lakah cun Bawipa Pu Lian Kulh Ceu le hika Bawipa Pi Vel Iang Ngei an fapa Joshua Van Hmun Lian zong nangmah dawtnak le vel thawngin kum hnih tiang Bawipa tlamtling tein Bawipa a phak caan na sin lawmhnak bia kan chim. An nupa farual tein Bawipa na sin lawmhnak bia an chimmi hi Bawipa nangmah tu nih cin kan piak hna law Joshua zong hmaikum atu tik dam le lawm tein a phak khawhnak lai a thla ka cam piak. Taksa thinlung thlarau ram ah Bawipa zohdaw tein a ṭhangmi nangmah hmai le minung hmai mithmai ṭha hmumi fapa te si hram ko seh. Culawng silo Bawipa, hika zong Pu Pu Tial Khar le Pi Mang Hnem zong Bawipa nangmah min in chungkhar an dirhnak kum 16 tiang lam na hruai na sin lawmhnak bia kan chim. Jesuh Khrih cu lu bik ah chia zungzal hna seh law nangmah nih Bawipa na duh ning tein chungkhar he a ṭhi hruai zungzalmi pakhat le pakhat ai dawmi, ai nawl thiammi nuva nangmah nih sersiam chin lengmang hna law nangmah sunparnak caah an nupa tein hmang chin lengmang hna law hmaikum an chuah camtuak zong Bawipa hi ṭhitum camtuak zong dam le lawm tein phak lai an cah thla kan campiak hna. Culawng silo Bawipa, Pu Ceu Peng Thang nih Bawipa, an nupi Deborah Thang chuahcam dam le lawm tein a phakter tu Pathian sin lawmhnak bia a chimmi zong hi Bawipa nangmah tu nih na sinah lunglawmhnak chim a thiam chin lengmangmi lunglawmhnak nan raithawinak seh ti chim thiam chin lengmangmi Bawipa an sinak lai le a hlei in Bawipa Pi Deborah zong Bawipa hmai kum atu tik zong dam na lawm te nangmah thawngin a chuahcam chungkhar he lunglawm tein an phan khawh ṭhannak zong an ca thla ka cam piak hna. Cu lawng silo Bawipa Van Bawi Thawng zong nangmah thawng a chuahcam dam le lawm tein a phak cung lawmhnak bia kan chim i lunglawmhnak rak chimtu hna nu le pa le Van Bawi Thawng ca zong ah thla kan cam piak hna. Nangmah ah ai lawm zungzalmi chungkhar si hram ko hna seh. Cu lawng silo Bawipa hika zawn ah Bawipa aw Henry Duh Tling Cung zong kum 15 dam le lawm tein na phakter ca lawmhnak bia kan chim. Nu le pa chungkhar hna nih lawmhnak an chimmi hi Bawipa nangmah tu nih rimhmui khangh thawinak bantukin cohlan piak ko hna ti an ca thla kan cam. Cu lawng silo Bawipa Khrihfabu cu pumkhat kan si bantukin Bawipa cu kan pum ṭengnge pakhat khat nih lunglawmhnak a ton tikah kan i lawm ve i ngaihchiatnak fahnak a ton tik zong Bawipa kan ngaihchia kan fah kan fak ve. Bawipa hlei in Bawipa kan farnu tu Chin nu zong Bawipa a unu nih Hakha khua Bawipa a liamtakmi ngaihchiatnak ca Bawipa thla kan campiak i a ngaihchiatnak kan hrawm ve. Bawipa a hlei in hnem khotu taktak simi Thiang Thlarau nangmah tu nih tu Chin nu le Bawipa a unau sung ka so rualchan vialte hnem hram ko hna tiah Bawipa an ca thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa atu lio ah Reverend Thawng Lian siseh Pu Nun Hre zong Bawipa Kawlram ah nangmah nih Bawipa na thlah hna lio a si i kan missionary hna siseh hmunhma kan cawkmi kong te zong ah Bawipa a herh ning in Bawipa tawlrel ding ah tu hi an kal cuahmah lio a si. Bawipa kan ram dirhmun nangmah na theih. Bawipa tlaihkhihnak, ṭihphannak, Bawipa an khualtlawn lamlinnak vialte chung Bawipa harsatnak chung nangmah na kilveng hna law an kal hnawhchan zong Bawipa tlamtling tein Bawipa an lim i kan sin zongah an pahnih tein Bawipa an rak phak khawh ṭhan nak lai an pahnih caah thla kan cam i na Thiang Thlarau thianghlim lamhruai umpinak Bawipa an caah thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa tu thla zong tlamtling tein Bawipa zarh linak na kan phakter caah lawmhnak bia kan chim. Hmaithla March thla zongah Bawipa program tampi kan ngei rih. Hi zong hi Bawipa nangmah nih na kan limpi lai ca zong na min thiang kan in thangṭhat. Nubu hmangin Bawipa an tuah lai dingmi program siseh, kan pale hna hmangin Bawipa an tuah lai dingmi program siseh, deacon si hna seh, Bawipa youth ministry si hna seh, high school ministry si hna seh, middle school ministry si hna seh, elementary school ministry si hna seh, Bawipa committee le a phun kip i Bawipa a cawlcangmi vialte hna an ca zong a thla kan campiak hna i thlakhat chung Bawipa nih timhtuahnak le Bawipa hruaitu vialte hna nunnak zong nangmah tu in thlawchuah ko hna ti an ca thla kan cam i hi Khrihfabu cu Bawipa Khrih kha kan lu si kan nih cu a pum kan si i a lamkip in Bawipa a ṭhang dingmi kan sinak kha fiang tein a kan hngalhter i hi kan program vialte hna hi Bawipa aw a kan busy ter sawsawh tu lawng si loin Bawipa nangmah he kan i pehtlaihnak ah fehtertu program an si hna lawng si loin pakhat le pakhat Khrih a pumkhat u le nau kan sinak dawtnak a fehtertu program zong a sinak lai nangmah in thlua kan chuahpiak ko tin sin thla kan cam. Nihin chun ah Bawipa na hmaika hi vialte na kan phakter i na sinah kan duh kan herhmi te chim khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca kan i lawm tuk. Kan in hal hlan in kan duh kan herhmi a thei dih cu Bawipa nangmah nih kan thlacamnak na kan ngeihpiak i nangmah nih nangmah duhning nangmah sunparnak ca thlaw na kan chuah hrimhrim lai ti zumhnak he a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih a min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Jesuh ka lungthin in kan lung, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Nangmah duh bangin ka ser ko. Sile thawngṭha chimtu ca thla kan cam lai. Thla kan cam hlan ah siamah doi ku ca zong ah hin thla rak cam piak cio law ini thla nan camnak zong ah thaizing hi Bawipa nih lam hruai seh law a umnak lei a va kir ta lai. Chikkhat caan a vai din ta lai cun kan sinah rak ra ṭhan ding a si. Lamthluan schedule ca zong ah khan thla cam piak hna sih. Auhnak program tuah cuahmah mi vialte tu hi a kal cuahmah cawl pah cuahmah ti thawng kan van theih ṭhan le thawngṭha kan theih i kan i lawm ngai i cu zong cu Bawipa sinah thla cam rih si la tak in kan sin zongah a ṭha bik in ka hmun ah ṭhial kam khawhnak zong tlam a tlinnak hnga ca zongah thla rak campiak cio te u law ti kha nawl kan duhmi hna si sile thawngṭha chimtu ca thla cam ning. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Na bia ngai kho ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca zong kan i lawm. Na fanu zong nihin tiang na umpi lam na hruai na hman cuahmah mi cung zongah lunglawmhnak kan chim. Tu zingka na bia na fanu hmang in kan theih dingmi zong hi thluachuahnak kan pek piak ko. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. A ngaitu dingmi vialte kan thinlung kan nunnak kan zeizong vialte hi Bawipa nangmah nih kan tlaih piak law kan ralpa Satan nih thawngṭha a tlak tikah keu manh loin Bawipa kan biakmi kan Pathian a kan lak khanh sual nak hnga lo kan thinlung Bawipa nangmah nih kan veng ko sawh. Thawngṭha na bia a tlak tikah la 30 60 100 tiang i a karh i thei a tlaimi a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko. Kan i lawm na fanu nunnak le hi kan ngeih dingmi thawngṭha Bawipa nangmah kut chung lila chan buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa nih hmang seh. Amen. Nan sin i ka van luhchuah khawh lo caan paoh ah hin live in ka rak ṭhu peng ve le nannih nih cun ka mui nan van ka hmu lai lo natein kei nih cun ka rak in zoh peng hna. Ka thinlung nanmah he naihniam tein a um peng ko thlacamnak he. Cu hlan zongah nan ka bawmh lengmang bantukin thlacamnak tu in hmunkhat i kan um lo zongah kan thlacamnak tu hi Bawipa hmai ah phanṭi ko seh timi kha van chim ta ka duh. Tuzing ah Pathian bia hika ah tlang ka tarmi cu Bawipa ṭihzahnak le nawlngaihnak ti kha si. I Bawipa ṭihzah le nawlngaih hi cu nifatin kan nunnak ah chim lengmang mi le thazaang i pek lengmang mi a si ko ca hin nan caah khi a thar tuk lai lo. I a zei si hmanh ah ka van chim cuahmah zong ah hin Bawipa nangmah nih na biathli thar tu rak ka pe law ka nunnak nangmah nih hi tuchun i ka theihmi vialte hi cu hlan zongah ka theih cia lengmang mi si hmanh sehlaw ka thar chuah piak ko ti tu hi na thlacamnak rak si ve ko seh ti kha hika hin ka van in sawm duh. Hika Bible ca kan i thimmi Genesis dal 8 in Genesis dal 6 in cang 9 cang cang 20 le cang 2 tiang Hebrew dal 11 cang hlei cang 7nak kha a si lai. A van tam deuh caah khan Genesis kha a zapi tein kan rel kho lai lo sihmanhsehlaw hika hin vei kha dal 9 le dal 10nak zawn te tu kha kan van rel hna lai. Hmun khat ah van rel ṭi tuah hnik hna usih. Noah tefa hna cu hihi an si. Fapa pathum a ngeih hna. Shem, Ham le Jafeth an si. Noah cu miṭha a si. Amah lawnglawng kha cu caan ahcun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he i hawikom in a nungmi a si. Hebrew dal 11 cang 7nak zawn kha hmun khat ah rel ṭi ṭhan hna usih. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kong ah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami daihnak kha Pathian sinin a hmu. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa ṭihzah le nawl ngeih ti hi zeidah a si ti kha hika hin tlawmpal te biahram thawk ah van chim ta ka duh. Ṭihzah le nawlngaihnak Pathian ṭihzah le nawlngaihnak ṭihzah timi le nawlngaih timi hi aa zul aa ṭhen kho lomi a si. Pathian na ṭih lawnglawng ah hin a nawl a ngaimi na si kho la. Macun nawl ngaimi si a nawl ka ngai kan ti ahcun nawl ngaimi sinak ding ahcun Pathian kan ṭih a hau. Cucaah cun Pathian lawng ṭih in nawl ngaih lo kha a si kho lo. A nawl ka ngai ti ṭung i Pathian ṭih lo kha a kal kho lo. Cu ruangah cun hika khin Oswald Chamber nih a timi khi hika hin ka van amah eh, um, eh sorry si. Zeitindah khika khin zeitindah a ti ti si si ahcun Pathian ṭih timi Pathian ṭih timi a khuaruahhar ngaimi cu zeitindah a si ti si ahcun Pathian kan ṭih tikah hin thil khuaruahhar ngai simi cu Pathian kan ṭih tik bak ah hin zeidang ṭihmi pakhat hmanh kan nei ti lo ti. Vawlei ah hin Pathian kan ṭih ahcun zeihmanh ṭihnak timi hi kan nun ah um kho ti lo ti si. Sina belte in vawlei na ṭih a si si ahcun Pathian vawlei tu hi Pathian na ṭih lo i zei kan ti la vawlei tu hi biapi deuh in na chiah a si si ahcun khuazeika na umnak hmun paoh hi ṭihnak in kan khat tiah ti. Khuaruahhar a si ko lo maw? Le cucaah cun nihin ni ah hin zei ruangah dah Pathian ṭih le Pathian ṭih le upat hi zei ruangah dah a biapit tuk ti si si ahcun hika chungah um, phungchimtu nih zeitindah an kan ti ti si ahcun phungchimtu dal 12 cang 13 cang 14 nak ah khin zeitindah an kan ti ti si ahcun hi thil vialte hna hnu ah hin chim awk pakhat lawnglawng a um rih. Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zul hna. Zeicahtiah minung cu zeitindah si kha van rel ṭi hna usih. Hi nawlbia hna tuah awk caah hin pei rak ser a si cu. Khuaruahhar bak a si ko. Pathian nih minung an kan ser chan hi zeidah a si ti si ahcun amah a ṭihzahmi le a nawlbia ngai ding hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vulei kan umnak ah hin kan pawngkam kan mit hmuh hmuh loin nunnak ah ṭihphannak ti kha nifatin nunnak ah hin rak tonmi a si. Sihmanhsehlaw cu ṭihphannak um lo tein zalong tein vawlei ah hin Pathian sunparnak nun nih a langh khawh nakhnga ding caah hin Bawipa nih nang le kei cu a kan serhnawh chan lawng si loin cu nun in kar a hlang i Bawipa a ṭih i a nawlbia zul ding in nangmah le keimah hi a kan sermi kan si ti hi phungchimtu nih a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng si lo zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Pathian nih kan tuahmi paohpaoh hi a ti a thli tein kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a ceih dih lai ti a ti. Bawipa nih hin a nawlbia zul dingin an kan ser. Amah ṭihzah upat dingin Bawipa nih nang le kei cu a sunparnak langhter dingin a kan sermi kan si. Sihmanhsehlaw cucu cu a nawl ngai duh loin duh paoh in hi nun hi kan hman i duh paoh in nifatin kar kan hlan ko ahcun zohhmanh a poi lo kar hlang ko um ko. Phung phungchimtu ṭhiamṭhiam nih a timi cu na no lio ah na duhmi paoh kha tuah ko. Na thinlung nih a duhmi paoh kha tuah ko sana belte in Bawipa nih Pathian nih bia a ka ceih te la ti kha philh hlah tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cucaah cun minung hi Pathian ah a tuah tlang kan tar bantukin Pathian ṭihzah le upat timi hi a ṭihzah le a upat kha khalawng kha zei kan ti la kan nunnak ah hin zei ruang ah dah a biapit tuk ti si ahcun nikhat caan khat ah hi vawlei kan nunnak hi kan liam ve te la le a hmailei a rami ah khin mi mithmuh i kan tuahmi siseh mi mithmuh lo i kan tuahmi siseh cu vialte cu Pathian nih bia a ceih lai caah hin nihin ah Bawipa nih a kan sang chanmi Pathian a ṭih i a nawlbia a zulmi nun kha ai thimmi le a nung le a kalpimi si ko hna usih ti kha hika hin biahram thok ah van chim ka duhmi a si. Pathian ṭih kan ti tikah khin miṭhalo ṭhero pawl misual pawl miṭhalo pawl ṭih i a tirumro i ṭih kha a chim duhnak a si lo. Hika zawn ah hin kan siava nih tlang a kan tar piakmi ah ṭih ti lawng hman lo ṭihzah a hmanmi nih hin a bia hi a fun dih ko tiin keimah cu ka hmuh le nanmah zong nan thinlung ah nan hmuhmi a si lai tiin ka ruat i ṭihnung si loin a ti Pathian a thianhlimnak a ṭhawnnak le a lianngannak kha upat ṭihzah le upatnak pek ti kha Pathian ṭih timi kha cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asini ahcun cu Pathian ṭih cu zeitindah phungthluk phungthluk bia nih an an kan cawnpiak timi kha van zoh tuah hmanh hna usih. Pathian ṭih ti cu a ti phungthluk bia dal thum caang sarihnak ah cun ṭhatlonak mertak tiah a ti. Si ka lo ma cu Pathian ṭih ti cu ṭhatlonak mertak ti si. Zeitindah a van ti ṭhan 16 paruk pariat 13nak ah cun zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Hallelujah! Hallelujah! Na pawng kha van chim ta. Pathian ṭih cu ṭhatlonak mertak ti a si van ti ta hmanh na ke na vorh kha. Sual huat kha si van ti. Ṭhatlonak na mertak maw van ti ṭhan. Sual na hua maw van ti ṭhan. A hua maw zeitin dah an leh? Ka hua ti ma? Zoh hmanh u law Pathian ṭih ti kha zeihmanh a chim awk um ti lo. Phungthluk bia nih fiang tuk i a kan chimmi cu sual i nai nuamh peng rih ko a si si ahcun sual tuah ah an thawt tuk rih a si si ahcun ṭhatlonak tuah nih an lawmhter tuk rih a si si ahcun Pathian ṭih le a nawl ngaih he cun ai hlat tukmi nun na si tinak a si. Ai hlat tukmi nun na si. Zohhmanh law atu ah cathiang kan relmi ah Noah hi Pathian a ṭihnak le a nawl a ngaihnak nih daw amah lawng si loin a chungkhur khar tiang thihnak in a khamh hna cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan chungkhur khar ah pa bik hna, chungkhur khar ah nu bik hna, Noah bantukin nun ti lawng, chungkhar ti lawng kan hruai i kan kalpi cuahmah ah hin kanmah duhnak le kanmah nih a ṭha timi ning in kan kalpi ahcun kan tla chin lengmang lai. Kan pal kan pil chin lengmang lai. Kan mitthli tlaknak, ngaihchiatnak, fahnak, harnak atu ah Oswald Chamber nih a ti cang kha Pathian hi kan ṭih lo ahcun zeizong vialte hi kan caah ṭih a nung dih ti a ti kha te. Na chungkhur khar lawng hi Bawipa nih a mongh lo i Bawipa monghmi Bawipa ṭihzahnak upatnak in Noah bantukin a hruaimi a si lo a si si ahcun vawlei ah hin himnak a um lo. Vawlei ah hin teinak a um lo. Vawlei ah hin luatnak a um lo. Na himnak, ka himnak, kan luatnak, kan teinak cu hi chungkhur khar lawngpi, hi kan nun lawngpi hi Bawipa nih a hruai a hau. Hallelujah. Cucaah cun Pathian ṭihzah le upatnak timi cu zeidang tampi kha vai silh nalh awk zong a um lo. Va chimrel awk zong a um lo. Phungchimtu nih fiang tuk in an kan timi cu ṭhatlonak mertak sual huah ti a si ko caah khan na nupi nan nih na pasal na kan vale an nun kan tah hna zongah vale nih nupi le nun i tah zongah fale nun i tah zongah khan a zeizei kha chim awk a um lo. Sualnak ah nai lawmh tuk rih, ṭhatlonak na mer tak duh lo a si si ahcun aw hi ka fanu hi cu a pil cuahmah mi a si ko hi ti khi thei ko hna usih. A si ne cun nawl ngeih ti cu zeidah a si ti kha van zoh ṭhan hna usih law. Nawl ngei ti cu rian sawsawh bantuk i van i fial i tuah timi bantuk menmen khi khi bantuk khi a si lo. Nawl ngeih timi nih a van pehtlai dihmi a zultu cu zeihlah si ti cun dawtnak. Hallelujah. Zumhnak le upatnak in a bia a nawlbia kha kan duhnak taktak duhnak taktak thinlung he zulh timi kha nawl ngeih timi kha makhakha nawl ngeih timi Pathian nawl ngeih timi kha a van funtomtu a van huaptu a si ko. John dal John kuat khat cang li cang hlei kuanak ah cun Johan kuat khat cang li cang hlei kuanak ah cun mati hin a ti. Pathian kan dawt cu amah nih a kan dawt hmasat caah a si tiah a ti. Pathian kan dawt hi amah nih a kan dawt hmasat. Zeitindah a kan dawt hmasat ti si cun a nunnak pek in an kan dawt. Hallelujah. Nunnak pek bak in Pathian nih a fapa Jesuh Khrih hmang in Jesuh Khrih nih a nunnak pek bak in nang le kei hi a kan dawtmi kan si. Cu ruangah nunnak pek tiangin a kan dawtu kha nangmah le keimah nih kan hei dawt ve khi a si. Nihin ni ah hin nungak tlangval zong si ko cu pa nih kan dawt tuk ee tiah rak kan helh hlah u law tu hi kan in va hna lai lo cu. Ee kan nungak lio cun he nan kan helh na kan helh le na kan ṭhit hnu vial ah hin zei ah na kan rel lo le na mui le nan hei kan ti cu na zetam le nan hei kan ti cu a poi khawh tuk ve ning hi mu. Cu ve bantuk cun Pathian hi a kan dawt hmasat ca tu ah hin Pathian a dawmi kan si. Cucaah cun kan dawt ruangah hin dawtmi caah cun a nawl kan ngai cu. Cucaah cun van chim lengmang ko sih kan pale pawl hi tu caan cu nu caan si ve law van in ti ve rih ko hna usih. Nan kan hal lio vial ah duah khi sianginn sang in lungtial sang tiang zong kan in tlikter khawh hna. Thantlang ah khe lungtial sang in si lo maw? Vei le ahcun zeitin thla kan ti Hakha in kan van tahchuan ahcun zeitin dah kan van ti lai cu chaklei kha khua van luhnak kha zei kan tim he kha ha khuahlun in khuahlun in khuathar tiang zong zanmiar ka lawh piak an ti le na va kal ko zan ṭim khuamong pi zong ah na va tli thluahmah ko. Fial khawh lomi dawh kan in ngeih hna lo cu. Nam van kan ṭhit cang ka ten kan pa hika zawn te he ka nam ta ti la ka huam lo na kan ti so. Zeihmanh tuah fial khawh zong nan si ti la. Ka chim duhmi cu dawtmi caah khin tuah ngam lomi kan nei lo. Tuah sian lomi zong kan nei lo. An nawl zong kan ngai. A si ko lo maw? Kan dawt hna caah an nawl kan ngai. Kan i bochan fawn hna, kan thinlung an cungah kan bunh fawn. An biachimmi zong kan zumh dih. Cucu dawtnak in a rak rami a si. Cucaah cun Pathian nawl ngaih timi hi dawtnak le zumhnak nih khin a phi a van chuahmi cu a nawl ngaih kha si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun ai zul dihmi Pathian kan biaknak ah hin nihin ah kha nun kha pakhat lawng ka lak la le pakhat lawng ti a ngah lo. Pakhat lawng he kai nunpi la le ka kalpi la le hihi cu ka tuah lai lo ti a ngah lo. Cucaah cun a thar in kan nunnak hi van i check ṭhan hna usih law zeitluk in dah Bawipa kan dawt, zeitluk in dah Pathian kan ṭihzah, kan i upat timi hi cu a nawl kan zulhnak ah hin a hrampi ai bunh ko timi te hi van chim ka duh. Kha a si ne ahcun mah hihi zeidah a si? Zeidah a si mi khi? Ha? Tawng hlah. Tawng hlah ti bu ah khin ahodah a va kal i thil a va sawh i a va tawngmi nan um. Khi science bu bu khin cun nan tawng la ka zum bak lo nan hrial riahmah ko la ka zum ko. Ma khi khi te thu hlah ti bak khi si. Thu hlah tinak ah cun kan thu bak lo cu. Zeitluk i kan mawng pah cuahmah le kan i sawn pah cuahmah zongah ṭhu hlah tinak cun kan ṭhu lo hrimhrim. Tawng hlah timi cu tawng hlah timi cu kan tawng lo hrimhrim. Ma cun zeidah a si? Poison timi hrimhrim cu kan van hmuh ahhin zeitluk i kan mawng zongah kan lung a fim viar. An nei in kan nei lo si ko lo ma cu. Kha si ne cun ma kha kha zavan zoh rih tuah nik hna usih. Traffic ah khin stop sign stop ti a senmi a piah lio ko aho dah mawng cu ama kan mong ahcun kan thi ko cu kan i khawng deng ko cu si ko lo maw a sen a piah ahcun kan hngak a wa a piah ahcun a eng a piah ahcun kan dir kan hngak si lo maw kan i tim tuah a hring a piah ahcun kan kal ko aho nih a sen piah cuahmah ah khan lungfim te ko ahcun a mawngmi kan um lo cu te. Cucu cu zei ruangah dah mihi zawn hi van langhter ka duh ti si cun nawl ngeihnak tiah ka timi kha si. Kan mit nih cun kan hmuh na tein nawl kan ngai na tein minung nih serchommi thil ahcun nawl kan ngai na tein van le vawlei a ser i zeizong vialte cung i nawl a ngeimi Pathian nih a bia chungah fiang tuk i a kan cawnpiakmi cu tawng hlah a kan timi kha nang le kei nih cun zei ah kan rel lo le kan tongh ko. Ṭhu hlah an kan tinak hmun ah khan kan ṭhu. Misual hna sinah khan ṭhu hlah. Pathian a nehsawhmi hna sinah khan ṭhu hlah ti zongah kan zeihmanh a poi lo. Kal hlah, tuah hlah, ti hlah, na thi lai, nan chungkhur khar a rawk lai tiah pulpit tlang cungin Pathian bia kan theih lengmang. Nifatin kan nunnak ah cawnpiak lengmang kan si nain zeihmanh ah kan rel lo. Zeitin hme Pathian nih a kan ven khawh lai? Pathian vennak hi a nawl ngaihnak a nawl kan ngaih lo ahcun a um kho lo dah kaw. Pathian vennak himnak kan timi hi Bawipa nawl kan ngaihnak caah a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na ke na vorh kha tu chun thok cun nawl ngai cang van ti. Kha nawl ngai mi lo mi a si si ah khan cun kan i chalh ṭhan hna lai maw? Samuel kuat Samuel cauk pakhatnak dal thum cang 14nak ah khin matihin Pathian nih David kong ah a chimmi a um. Zeitintiah Bawipa nih amah duhning in lungthin a pumi pakhat kha a kawl cang ee tiah a ti. Lamkaltu dal thum dal hlei dal dal thum cang 20 le cang hnihnak ah cun fiang khun in zei ruangah me David hi Bawipa nih ka thinlung putu ka thinlung kengtu a ti hnga ti hi kan i hal lengmang. Keimah zong hi an ka hal. A zei zawn te ah khin tiah kan ti. A nawl ngeihnak e cucu e kha khe e kan ti ko na tein Cathiang chungah lamkaltu dal 13 cang 20 le cang hnih ah khan fiang khun tuk in a chim. Zeitindah a ti ti si ahcun Pathian nih cun David kha a siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si. Tuah tiah ka fialmi a tuahmi a si tiah a ti. Tuah tiah a fialmi paohpaoh David nih cun awṭawmnak zeihmanh a um lo. Lungngiarnak zong zeihmanh ngei lo tein Pathian nih tuah a timi paoh kha a tuahtu David siangpahrang a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun Bawipa ai lawm tuk le a duh tuk ciammam le aw David cu ka thinlung kengtu a si tiah a ti. Nihin ni ah hin Bawipa nih ka thinlung kengtu fanu, ka thinlung kengtu fapa a kan tinak ding hi a nawl kan ngeihnak ah khin ai hika hin a hrampi a rak si ee ti kha a thar in van chim ṭhan ka duhmi a si. Nawl ngeihnak thluachuah timi hi Cathiang chungah kan hmuh. Nawlngeihnak thluachuah timi hi Cathiang chungah kan hmuh i cucu cu Deuteronomy dal 20 le dal 8 cang hlei nga cang hlei kuanak le 30 hlei nga in hlei 30 nak hi a ningpi na van rel i 28 nak a ningpi na van rel ahcun Bawipa nawl na ngeih ahcun hi thluachuah nih hin an zulh lai ti a si. Bawipa nawl na ngeih lo ahcun hi chiat nih hin an zulh lai timi kha a um. Le cu caah cun hi ka an tampi a si caah khan ka van rel khawh lai lo caah khan inn ah caan nan neih tikah mi hi cu van rel te hmanh u. Zahan zan ah nubu Bible cawnnak ah khan covenant timi kan cawng i cu zongah ka tawite ka van chimmi cu Israel mi pawl kum 12 an si bakin Bible Torah timi Bible rel ding in timhtuahnak an fapa le khi an neih hna. An i ngaih tuk le an nu le nih hin mitthli tla bu bak hin ṭahnak vanpang lei ah hin lunglawmhnak puai tuah in Bible rel ah an kaipi hna. Cu an kaipi ah hin a pakhatnak bik an fale an reltermi hna cu Deuteronomy hi si. Deuteronomy hi si ka fapa nih Pathian bia a sung tukmi a rel cang la an ti le mitthli he lunglawm taktak in an fale hi ṭahnak vanpang lei ah an kai an kaipi hna cu. Zei ruangah an nunnak ah a fiang tukmi cu Bawipa nawl ngaih le Bawipa lawmh le Bawipa ṭihzah nih hin zei bantuk thluachuahnak nih dah a zulh hna? Pathian nih hin minung an kan ser hnawh chan zong hi a nawl ngai ding in le amah ṭihzah upat ding a si caah hin hi ka fapa nih hin a tuah ding hrimhrim a si tiah pei an i fian tuk cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nawl ngaih kan timi hi har tuk lo. Kan dawtmi hna caah cun a harmi thil a um lo. Cu ve bantuk cun Pathian kan duh taktak le kan dawt taktak ko a si si ahhin cun a kan chiah piakmi hi kan caah a har tukmi a um lo ti hi hika hin van chim ka duhmi a si. Cucaah cun nawlngaihnak nihin ni caan ah hin mu caan tampi kan timi cu kan fanu hi rum seh, kan fanu hi ṭhawng seh, ca thiam seh, mi nih ṭihzahmi upat siseh, kan rianṭuannak kan hlawhtling u siu si ka lo ma cu kan chungkhur khar i hlawhtling u siu tiah kan ti saduh kan that a phunphun in timhtuahnak kan nei viar a ngaingai te ti si ahcun cucu vialte cu atu chun ah a tlang kan tar bantukin Noah a nunnak ah kan hmuh i tlang kan i tar bantukin Pathian ṭihzah le upat nih hin nihin ni ah na chunmang na saduhthah vialte nun hi a zulh timi hi van chim ka duh. Cucu cu pei Noah le a fale nunnak zong ah a zulhmi a si cu. Hallelujah. Noah kha zei ruangah dah thihnak in a luat? Zei ruangah vawlei mi vialte buanchukcho ah ti in ṭawl a si lio ah khan amah le a chungkhur kha lawng an him. Bawipa nawl a ngai. Hallelujah. Bawipa nawl a zul. Bawipa ṭihzah upat kha a fale kha ṭha tein a cawnpiak hna. A nupi tiang nih a zulh, a fale tiang nih a zulh. Cucaah cun innchungkhur khar ah pa bik hna zeitluk in dah kan innchungkhur khar hi Pathian nawl ngaih le ṭihzah upat ah na kan hruai timi hi tu caan ah hin a thar in na nunnak ah nangmah hi bia van i hal tuah. Caan tampi cu mu chungkhur khar ah khin nu le pa si loin fale tu nih khin dawh thlacam an kan cah cu. Ayo na thling a za lo maw? Innchungkhur khar kan van rat thlacam kan van i sawm. A caan ah mitthli bu he an kan chawnh. Siapa, sianu, ka nu Pathian dawtnak a theih khawh nakhnga, ka pa Pathian dawtnak a theih khawh nakhnga, thlar ka campiak ti hei si cu. Zeitindah fanu fapa hmai kan khah nu le pa hna? Kanmah nih khin kan fale tu kha Pathian ṭihzah le a nawl ngeih nun ah kan hruai pin hna a si. Kanmah tu hi zohchunh awk tlak in a nung ding kan si nain dah kaw. Nihin ni ah chungkhar tampi ah fale tu hi biakinn a phan deuhmi, fale tu hi Bible cawnnak zongah a rami, fale tu hi biaknak Khrihfa nun ah he ti a cawl a cangmi an si. Nu le pa cu a caan ah cun ti ka ngaihchia ngaimi thil pakhat hi nithum zan ah cun ka chim cang nain ka van chim ṭhan ta rih ko la. Nithum zan pumhnak ah na fa cu Bible cawnnak ah na van thlah ciammam le dah kaw rian dang ka nei na ti le na lawi diam ko cu. Zeitindah Bawipa hmai na khah? Zeitindah na fanu hmai na khah? Zeitindah na fapa hmai na khah? Zeitin hme cu bantuk chungkhur khar cu Bawipa ai lawmh ruang hnga? Zeitin hme cu bantuk chungkhur khar ahcun Deuteronomy nih a kan cawnpiakmi hi bantuk na chuah lei ah thlaw na chuak lai, na luh lei ah thlaw na chuak lai, na lo ah thluachuah a um lai, na theipar an ṭha lai, zeitik hmanh ah a hram na si lai lo, a zik ah Bawipa nih kan cawisan la a timi a bia thluachuah cu na chungkhur khar he a um khawh hnga. Mi vial hngar ngai, mah nih la tuah duh ṭung lo. Kan ra le kan fale kan thlah hna le kan lawi tak diam ko hna. Bawipa hihi cu ka celh bak lo ka ti. Bawipa hihi cu ka celh lo. An rak ra le an fale an rak don ko hna. Ya zan khat in nazi pakhat le cheu chung pahnih chung te biakinn i Pathian bia thazaang laknak ca cu maw caan na pek khawh lo. Pathian bia ah fiang tukmi cu Bawipa nih zei a ka rel lomi cu zeihmanh ah ka rel ve hna lai lo tiah Malakhi chungah an kan cawnpiak. Pathian zei an kan rel lo ni cu ṭih a nung tuk. Bawipa nih a kan ven caah him tein a ka thlim caah kai hngilh a ti. Him tein ka ṭhu dir a ti. Bawipa nih hin nihin ni tiang hi kan veng hlah sehlaw zei huah khi dah kan huah hnga ti hi a thar in van ruat ṭhan tuah hna hmanh usih. Pathian ṭihnak nih phungthluk bia nih matein an kan cawnpiak. Bawipa ṭih hi hngalhnak hramthoknak a si. Fimnak hramthoknak hngalhnak tiah kan ti lengmang mi, fimnak tiah kan ti lengmang mi, kan fale nun kan cawnpiak lengmang mi hna hi a theipar lawng a si. A hrampi cu Pathian ṭihnak ah a ra. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucun zeitindah a ti ṭhan? Phungthluk bia dal kua cang hranak ahcun Bawipa ṭih cu fimnak hramthoknak a si. A thiangmi mi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Phungthluk bia dal hra cang 20 le cang sarihnak ah Bawipa ṭihnak nih hin chan a sauter. Hallelujah. Chan saunak caan ah thlacam kan cahmi hi Bawipa ṭihzah ah a hram ai bun e. Dal 14 cang 20 le cang ruk cang 20 le cang sarihnak cun Bawipa ṭihnak aa bochanmi miṭhawng cu a tefa hna caah himnak a si. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭihnak hi nunnak cerhti a si. Na chungkhur khar i thlarau ah thihnak in luat nan duh maw? Na fanu na fapa hi a thinlung a ruahnak a thimi in luatter na duh maw? Na nun hi luat nan duh maw? Bawipa ṭih nunnak cerhti a si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hlei nga hlei thum ah zeitindah a ti ṭhan? Bawipa ṭih hi fimnak ding caah cawnpiaknak a si i upatnak phaknak lam cu toidornak a si ee. Hlei kua 23 van rel thluahmah ta ko ning. Bawipa ṭihnak hi nunnak a si. Cuti i na um ahcun hnangam tein na um lai i harnak nih an tawng lai lo. 24 pahnihnak hi ka van rel ṭhan rih ko lai. Bawipa kha khat Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak rumnak a duh lomi nan kut thlir tuah u. Upatnak a duh lomi nan kut thlir tuah u. Nun sau a duh lomi nan kut thlir tuah u. Ahohmanh kan um la ka zum lo. Rum kan duh tuk la hei hi. Zan zong ah it ti lo, chun zong it ti huaha loin nu le va i chawnhnak caan zong ngeih lo. Fale na dam maw ti ihnak khan i bihnak caan zong ngei loin pei rum kan duh tuk ruangah a zatawk rian ṭuan loin OT kan la viaimai kan la ruaimai le hi chungkhur khar vialte kan rawh dih ko hi. Cathiang chungah a timi cu Salm 127 chungah Bawipa nih inn hi a ven lo ahcun Bawipa nih chungkhur khar hi a ven lo ahcun inn satu hna nih an sak i an vennak hi pakpalawng lawng te a si ti. Bawipa nih na chungkhur khar ka chungkhur khar hi a ven lo ah hin cun pakpalawng lawng te a si. Sihmanhsehlaw Pathian ṭihzahnak nih na nun hi a ven i Bawipa nawlngaihnak nih na chungkhur khar hi a hruai ko a si si ahcun zei nih dah a zulh lai ti si ahcun rumnak nih a zulh lai i cu rumnak ahcun thinlung rumnak zong hi a si cu te. Chawva rumnak zong hi a si cu te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Upatnak le nunsaunak nih kha na hmuh lai ee ti a ti. Cucun zeidah a ti hoi ti cun hi zawn te hi ka duh tukmi Bible cacang pakhat ah ai tel ve mi cu misual kha tluk i zuam hna hlah, nifa tein Bawipa a ṭihmi bel kha hngar ko. Hallelujah. Bawipa a ṭihmi bel kha hngar ko tiah na pawng kha van ti ta rih usih. Bawipa thil hi vawlei cungah kan hngarmi thil hi a tam tuk. Vawlei cungah hngar dingmi thil hi an tam tuk. A cheu si inn ṭha lo ṭha an nei hna i kan hngar hna. Chaw le va nun duh dim te nan ṭhu dir i kan zoh hna i kan hngar hna. Fanu fapa ṭha a ngeimi kan hngar hna, nawl a ngaimi le chim a ngaimi kan hngar hna. Hnipuan ṭhaṭha a ngeimi kan hngar hna, ka thaw thaw in dam te ai chok ai letmi a tlong lengmi kan hngar hna. Hngar dingmi hi vawlei ah hin a tam tuk. Kan ke kan vorh kan zoh tikhin a hlei in US ram le bang hi cu ngan tuk ko rum tuk ko. Ke le vorh van i zoh ahcun hngar dingmi hi an tam tuk. Sina belte Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa a ṭihmi kha va hngar. Zeitluk i a zaw a fakmi pum cungah zawtfahnak tongmi kan si zongah, zei bantukin harsa le a ṭepṭuammi kan si zongah, zei bantuk tein santlai lo nu te a si zongah, santlai lo pa te a si zongah, Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu amah a ṭihmi ka nun a neitu kha va hngar bik ko hna tiah a ti. Nihin ah hin nang zeidah na hngar bik hna? Pathian a ṭihzahmi nun hi Cathiang nih hngar bik ko an kan ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu kan innchung khorkhar ah Bawipa a ṭihzahmi nun kan ngeihnak hnga ding caah hin a thar in lam an kan hruaitu ah cang ko seh. A si ni ahcun Bawipa ṭih le a nawl ngaitu kan si khawhnak hnga ding caah hin a donghnak ah zeitindah kannih kan nun hi kan i hruai ve ne lai ti kha zoh lo awk a ṭha lo. Pathian he Pathian a ṭihzahmi a nawl a ngaimi sinak ding ahcun a pakhatnak ah zeidang hmanh si lo Jesuh Khrih cu kan khamtu le kan bawi i kan cohlan ding kha biapi mi a si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih a fa kan si hnu ah a nawl ngai le ṭihzah nun nih nifatin kan nunnak kha an kan hruai. Cu a kan hruainak ding ahcun zeitindah kan tuah lai ti si ahcun atu ah Cathiang kan van rel bantuk khan Noah nun ah khan a si. Noah nun cu zeitindah kan hmuh ti si cun Bawipa he i hawikom in a tlonglengmi pa a si. Chun zan in Bawipa nih zei bia dah a ka ruah lai? Bawipa nih zei bia dah a ka chim lai? Bawipa nih zeitindah ka nun hi kar hlang seh ti a ka duh tiah Pathian bia a or i zeidah ka hmai ka ah zeidah a ka pek lai? Zeidah ka tuah lai tiah Bawipa hi i hawikomh nun in kar a hlang lengmang mi pa a si ti kha Cathiang chung kan hmuhmi ah Cathiang chung kan relmi ah kan hmuhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka nizan Noah Noah van zoh hmanh usih law Noah cu miṭha am Noah cu miṭha a si. Amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he hawikomh in a nungmi a si. A sunglawi tuk ee. Kan hnung zarh ah khan Saya Thleng nih kan pastor pa nih an kan cawnpiakmi cu Enoch kong a si. Enoch nun kan zoh tikah zeithla kan hmuh ve ṭhan ti si cun Bawipa he i hawikom in kum 300 a nung ti hallelujah. Bawipa he i hawikom in kum 300 a nung i Bawipa nih a duh tuk ciammam le vawlei tlonlen a sen ti lo le van a lak diam ai. Noah cu Bawipa he i hawikom in a nung le amah lawng miding a si a nawl a ngai le Bawipa nih Noah cu a zoh le a duh tuk ciammam le zeidah a chimh ti si ahcun biathli a chimh. A ra laimi kong ṭha tein fiang tein a hngalhter. Zeitindah a ti buanchukcho a tlung lai. Buanchukcho a tlung lai. Cucaah cun Noah ka nawl ngai zei ruangah Pathian nih David cu ka duh tuk ka thinlung a kengmi a si. Zei ruangah anih cu tuah ka timi thil a tuahmi pa a si ti. Cu ve bantuk cun Noah zong hi Pathian nawl a ngaimi pa a si. Bawipa hi hawikom in a tlong lengmi, Bawipa a ṭihzahmi pa a si. Cu ruangah cun Bawipa ai lawm tuk, Bawipa nih a duh tuk le Noah na hmailei ah a cang dingmi thil hi hi a si tiah a cawnpiak. Buanchukcho a tlung lai hi mu. Cucaah cun lawng ser. Na chungkhur khar vialte khum hna thihnak in nan luatnak ding caah. Ai thupmi biathli cu Bawipa ta a si tiah Cathiang chungah kan hmuh. Na nun ka nun i kan hngalh khawh lomi Pathian biathli, a ra lai dingmi caan biathli, na fanu nunnak ah na hngalh khawh lomi biathli, na chungkhur khar ah a cang dingmi biathli hi hngalh na duh maw? Cu hngalh duh hngalh khawhnak cu Bawipa he i hawikomhnak le tlonlen ṭinak lawngin a ra ti kha Noah nunnak ah fiang tuk in kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham kong ah zeitindah a kan cawnpiak ṭhan ti si ahcun Abraham cu Pathian hawi tiah ti a si. Ah, a mak kho tuk ee. Bawipa he a rak tlong lenglong mi te an si ee. Bawipa he hawikom in a nungmi lawng te an si ee. Zeitindah a ti Genesis 18 17 ahcun cun Bawipa nih amah le amah cu aa thawh i a ti. Ka thil tuah laimi hi khatlei van chim ahcun ka hawi Abraham cu chim loin ka um kho bak lo ti si. Hallelujah. A mak tuk hi Bible ca ka rel bak hin cun ka thinlung hi a ka suk tuk. Pathian nih a thil tuah laimi, a ra dingmi, a cang lai dingmi thil vialte Sodom le Gomorrah ka hrawh cang la a timi kha takaw a dawt tuk i amah he hawikom i a tlong lengmi pa Abraham chim lo cun ka um kho bak la lo ka chim ko la ti la a chim cu. Nihin ni ah hin maw Noah zong a chimh ve kha. Amah hi hawikom in a nungmi, Pathian a ṭihzahmi, hallelujah, Bawipa upatmi, a nawl a zulmi pa biathli a chim bantukin nihin ni ah hin nang le kei zong hi Bawipa hi hawikom nun in kan kal i Bawipa kha kan hawi ṭha bik ah kan i ser i a nawl kan ngaih i amah kha ṭihzah upat in nun caan kan hman ah hin cun ai thupmi thil hi Bawipa nih phup tiah an kan fianh lai, an kan chimh lai. Lazaruh kong ah zeitin thla Johan dal hlei thum cang cang dal hlei dal hlei khat cang thumnak ah zeitindah a kan chimh ṭhan ti si ahcun a far le unau pahnih nih khan Jesuh Khrih cu tihin bia an hei cah. Bawipa na dawtmi na hawi a zaw rak ra an ti. I hawikomhnak a thlum ning khi mu. I hawikomhnak nih a chuakmi thil lian ngan tuk a si. Cucu vialte cu nihin i kan van relmi nun Noah nun ah kan hmuhmi le ai pehzulmi lawng te a si. Cucaah cun nihin ni ah hin nu le pa hna, u le nau hna, fale hna, nihin ni kan caan kan hman ning Bawipa he kan i pehtlaihnak hi a thar in kan nunnak ah hin ruat ṭhan tuah hnik hna usih. A thar in zoh ṭhan tuah hnik hna usih. Ziah Pathian ṭihzahnak nih a run chuahpimi theitlai vialte, a hnuzul vialte, Bawipa nawlngaihnak nih a run chuahpimi a hnuzul vialte hi nihin ni ah nang le kei nih kan ṭah hnawhchan a si ṭung. Nihin ni ah nang le kei nih kan chungkhur khar ah siseh ti kan duhnak kan thlacam cahmi zong a si ṭung. Fanu fapa vialte kan i cawnpiakmi a si ṭung. A si ne a si ahcun zei ruangah dah a hrampi a simi a bia relnak ah caan kan pek lai lo. Ni na van tuak hmanh zingka na thawhka in zan na ih tiangah tuzing kha van i tuak ta usih kha zeidang tampi chim loin tuzing na tho le biakinn na rat hlan ah hin Bible minung pa zeizah nih dah kan kau Si lo maw? Pathian bia minung pa zeizah nih dah kan ngeih ta? Bawipa hmai ah kun in minung pa zeizah dah thla kan cam ta? I hawikomhnak nun kan nei ta? Kha van tuak hmanh u. Cucaah cun Pathian i i hawikomhnak amah ṭihzah le a nawl ngaitu nun i kar kan hlan khawh nakhnga ding caah cun na duh le kan duh lo nih a ngeih lo. Kan nun nih a herhmi cu thlacamnak in nun caan ser hna usih ti hi a si. Thlacamnak caan kan ser hna lai. Bible kan rel lai. Nifatin kan nunnak ah Pathian bia kan rel lo cun zeitindah Bawipa a duhnak cu kan hngalh khawh ruangah Pathian he i hawikomh ti cu zeidah a si? Thlacamnak in i hawikomh khi a chim duhmi a si. Pathian a bia relnak in i hawikomh kha a chim duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nawlbia kan ngaih i amah ṭihzah nun a kan hruai khotu cu zeidang thil a um lo cu te. Cucun zeidah a si ṭhan? Bible kan i cinkenmi hi a sunglawi tuk. Bible hi rak i cinken peng. Na dermi zong hi na ih le na thawh lai ah khan nai nai chinchiah khawh vial kha baihat in van rel ta ko na baihat mi kha. Zan na ih lai zong han van rel ta ko zoh hmanh. Pathian bia na chungah tampi a um a si si ahcun sual na huat lai. Sual mertak nun ah Bawipa nih an hruai lai. Zei ruangah cu kan nunnak nih cun pei a bia nih cun pei Bawipa a ṭihzahnak nun le amah upatnak nun an kan hruai fam cu. Cun zeidah a si lai? Thangṭhatnak kan ser hna lai. Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Kan nun nih hin Bawipa thangṭhat hi kan i lawmh bikmi le kan duhmi cu Pathian thangṭhat hi si ko seh ti hi kan, kan sawm hna. A donghnak ah zeidah kan tuah lai? Peknak in Bawipa he hawikomhnak kan ser hna lai. Peknak in Pathian kan upatnak, kan ṭihzahnak le a nawl kan ngaihnak kha kan nunnak ah hmunhma kan pek lai. Caan kan pe hna lai. Chawva kan pe hna lai. Kan nun i pe hna usih. Khrihfabu cawlcanghnak tam tuk a um. Men ministry in, women ministry in, min no in kan fale bupi in cawlcanghnak a tam tuk mi ah hin kum khat chung i voi khat zong i pum ve lo. Kum khat chung i cawlcanghnak pakhat te zong i tel ve lo hi nihin nei ah kan siarem ti hlah seh. Bawipa tuchun caan ah na thlacamnak siseh tiah tuzan lei caan ah kan sawm duhmi cu Bawipa kei hi teh zeidah ka tuah ve lai? Hallelujah. A ra laimi kum thong nih le kum 20 le kum ruk chung han zei nawl zulh in dah ka nun hi hruai ka duh ve? Zei zawn te ah khin thla Bawipa kei cu ka fa hi ka si kan theihthiam tuk. Hi ka ram ah cun fa he ngakchia kan si caah kan harsa caan kan pe kho tuk lo. Asina belte in thla cam ve tuah. I sehchih mi te ngei ve tuah. Bawipa kei hi zei zawn te ah thla kai manh lo tuk a si ko. Fano he ka si ko, ka rian he a si ko. Zei zawn te ah thla nu bu rian ah kei kai tel ve lai. Nithum ni zan he kai kai pum khawh ve lai. Zarhteni rawl ul thlacamnak ah kai tel ve lai. Zeiti te hin dah kai ka chawva hi ka sam khawh ve la ti hi nihin ni ah nang zong thla van cam ve tuah law Bawipa na nunnak ah van sawm ve tuah. Cu lo ahcun Pathian ṭih cu sualnak mertak a si. Ṭhatlonak mertak huat kha a si, sual huat kha a si. Bawipa a nawl zulh cu kan duhnak, kan thinlung duhnak tak in a bia kan ngaih i a bia chung i an kan hruai ning i kar hlan kha a si. Cu nun i kar kan hlan khawh nakhnga ding caah cun nihin ah kan theihmi thawngṭha hi Bawipa nih kan zate caah a thar in thaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Lawm. A si ni a si ahcun kan zaten kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu Bawipa tlang thiang ah a rak chuak khomi fanu fapa nan zate cungah le a ruang tampi ruangah hika hmun ah a rak pum kho lomi Khrihfabu nan zate cungah le online in a rak kan pumpitu nan zate cungah atu le a zungzal in hmun caam cin ko seh. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe hna seh.